Meine Güte, ich hab doch gewusst, dass wieder irgendwas net geht. Wenn YouTube den Stream wieder automatisch löscht und ich ein neuer Event starten muss und lauter en behinderten Scheißdreck schon wieder. Kruzifix, geht's jetzt oder geht's net? Mein Gott, Alter. Twitch geht doch aa, was möcht er denn? Was will er denn? Da geht's net. Ja, da geht doch. Mein Gott, Alter. Twitch geht doch aa. Geht YouTube? Geht's jetzt oder net? Depression ist Straw. Ja, ja, mir langt schon wieder. MITM Hashtag Absinth Squad fremdgehen. Sorry, Chef. Das war ja schon wieder gut, Alter. Mensch, kaiser merci. Absinth Squad, Alter, ich geb dir Freiheit. Ich bin ein Rasensprenger. Ist das okay? Nein, danke! Habe die Ehre, geiler Wichser, heute gibt es mal nur ein Habe die Ehre, Hashtag Oh nein! Geiler Wichser, heute gibt es mal nur ein Fünfer. Merci, Brudi, Bussi aufs Nussi. Ja, was war das wieder? Keine Ahnung. YouTube hat heut Nachmittag einmal meine vorbereiteten Streams gelöscht. Warum auch immer. Die Ankündigung. Die ist heut Nachmittag auch schon einmal net angezeigt worden. Hab ich mir schon wieder gedacht, so, na, was, na, na, weißt, fangen wir nochmal an. Fangen wir nochmal an. Wart, ich wollt eigentlich den guten alten den raushauen. Nice! Habe! Ich bin's! Der Meister! Da ist er ja! Vergesst net, Zwickel 29, Brudi, Bussi aufs Nussi! Da sind wir, da bin ich! Ja, irgendwas war hier, tut mir leid. Habe die Ehre, ich bin's, Birger Micke, 20 Uhr, Monkey fucking Island! Bleh! Chef, Sie sind spät. Hey, auf Twitch war ich nicht spät, da ist's gegangen. Ja? Da war ich nicht spät. Will ich nichts wissen davon. Da will ich nichts wissen davon. Oder was schreibt der I Blue Eyes? Birger, ich muss eigentlich Thermodon nehmen, Kleiner. Ja, nein, musst nicht. Halt ich für Gerücht. Ah, so, jetzt pass auf. Heut gibt's weniger Popomänner wie normal. Das ist gut, das ist gut. Können wir mal einen Haufen eingreißen. Habe die Ehre an! Feuerwehr 2, foi foi. A Halbe auf dich, Prost und Bierkrüge. Feuerwehr 2, foi foi. Ja, Halbe auf dich, ja. Bussi aufs Nussi. Herr Einzinger, vergeht's gut. Habe dritt, schau dir mal in Instagram. Was? Schau dir mal die Instagram-Story vom Blackout an. Der stellt sich an beim Fastelozapp. Das glaub ich, da ist mein Instagram-Dings voll damit. Es gibt da immer noch Leut. Wenn's wieder moi ist, tut dir was Gutes, rebootes. Tu dir was Gutes, rebootes. Das ist gut, den werde ich mir merken, den werde ich dir klauen, das ist aber auch klar. Merci. Rotkopf, vergeht's gut. Kauft was Schönes im Kaufst da wie es Schöns im Steam Sale, Hashtag ProGamer. Hashtag Pro. Merci wieder. Merci, Leut, Dankeschön. Habe die Ehre an die Johanna, die mein Bruder stinkt, der Antonin Moore, dem Antonin, ich weiß man heutzutage nimmer so recht. An den MZ, neues Mitglied, ich hab dich schon mitgekriegt im Chat. Merci für die Mitgliedschaft, Alter, Bussi aufs Nussi. Im Moment kriegst du die Babytröte. Achtung, Babytröte für den Herrn MZ. Sie fixt dich schon wieder, du fest. Diese scheiß Deppentröte ist die beste, Alter. Habe die Ehre an den Oscar, an den Nico, an den Fire, an den Andi, an die Netti, an den Nico, an den Mehrwegaffe, an den Nico, an den Hasti, an den Jell, an den Stefan, Bernie, an den Nightbot, den besten Mann am Platz. Alla, hier, Applaus, Applaus, Nightbot regelt den Shit, Brudi. Und ansonsten, wie geht's euch? Mir geht's gut. Wir spielen heute Runden. Was ist los? Scheiße, ich hab vergessen, Trollo runter zu lassen. Guck die Alte draußen umeinander. Herr Nusser! Überstunden gemacht. Herr Nusser, Applaus in den Chat. Merci für den Fünfer, Brudi. Merci, merci, merci. Wer ist das wieder? Wer ist das wieder? Wer wird denn da schon wieder nicht angezeigt? Der Hansel. Servus, Birger, auf geht's, Vollgas. Achtung, wird vorgelesen. Hinschibau. Ja. 199 Bomb, 10 Euro 99. Na, hast mich schon vermisst? Bürger, auf geht's, Vollgas. Psst. Hashtag Netti. Und wer war der andere? Das ist, warum, manchmal wird's halt einfach nicht angezeigt. Hansel! 199, vergelt's Gott für den Zehner! 10,99. Merci. Bussi aufs Nussi. Seriously. Ich weiß, manchmal wird's halt einfach nicht angezeigt. Aber das haben wir mittlerweile ja gewohnt. So, den Scheiß können wir jetzt aber. Nein, jetzt chillt's halt einmal! Herr Wörle, Franziska, du hast ganz, nicht so viel A. Ein A, dafür 13 R. Original Franziska. War jetzt stolz auf deine Videos. Ihr. Ich weiß nicht, ich bin nicht. Er wird auch nicht angezeigt! Warum denn nicht? Rest in peace, Mr. Headphone User. Wer ist das wieder? Muss ich extra nachschauen. Hey, ich geb mir sogar die Mühe. Was? Warum wird da nix vorgelesen? Hast du einfach mit mindestens 10 Euro geschmissen und hast nix reingeschrieben? Das versteh ich nicht. Wer war das? Der Scouter-Tricks! Mister Scouter-Tricks, es tut mir unfassbar leid, dass es auch nicht angezeigt wird. Offensichtlich werden Beträge über 10 Euro nicht mehr angezeigt. Ich weiß nicht, was das soll. Ich glaub, das, was ist, die Sau von Spiel. Händchen-Sepp! Heute eine neue, was? Heute eine neue, der Hashtag Knuddel, Hashtag Netti. Du bist wieder neu da. Und da bist du Single. Ich weiß nicht, wenn das jetzt nicht besser wissen, dann tät ich sagen, du bist vielleicht dem anderen Ufer zugeneigt, wenn du nur immer Frauen um dich und du hast aber keine Alte. Das ist doch normal bei denen so, oder nicht? Wer war denn das jetzt wieder? Händchen-Sepp, der Andi. Macht nix, hab ich selber geklaut. Ja, ist okay. Bester Mann am Platz und Retter meines Tages jebeitet. Mister Tom Black, ob ich der Retter deines Tages bin, das weiß ich nicht, aber das ehrt mich natürlich sehr. Herzlichen Dank, Mister Tom Black. So, jetzt chillt's einmal fix, Leute, ich tät gern was verzählen. Wir spielen heut Monkey Island und mittlerweile haben wir da in Akt 2 angelangt. Und je länger ich drüber nachdenk, desto weniger, glaub ich, weiß ich von dem Akt. Und in Akt 3 weiß ich so gut wie gar nichts mehr, glaub ich. Das heißt, heut wird es wahrscheinlich ein bisschen anstrengender, wie das im Akt 1 die ersten zwei Streams der Fall war. Da wo ich mich wirklich den... Fischer King! Ja, du geiles Ross! Du geiles Ross! Sollt das nicht aber heißen, Hengst? Du geiles Ross. Wie geil, dass du es vorliest. Du geiles Ross. Nice. Hab ich übrigens schon erwähnt, dass am Sonntag ein Video kommt? Jawohl, ein neues How-To. Und hab ich eigentlich schon erwähnt, dass ein neues Lied kommt? Am Sonntag in 2 Wochen wahrscheinlich. Hab ich noch nicht? Ja, dann hab ich's jetzt, okay? So, Start. Was für eins das kommt, das seht's dann, wenn's soweit ist. Vielleicht so, am Mittwoch davor bin ich sowieso wahrscheinlich wieder so, kann ich sowieso wieder nicht lassen. Werde ich wahrscheinlich wieder Sneak Preview einhauen. Aber hilft eh nicht. Was? Wie wird sie jetzt an, was? Wahrscheinlich, vielleicht, ich kann's nicht gescheit lesen, oder wird sie jetzt an? Hansel, jetzt wird's angezeigt. Merci nochmal. Hansel, merci, Netti ist auch da. Ich freu mich immer wie ein Schnitzel, wenn du mich grüßt. Hashtag Netti. Kriegst du mal geklopft wie Schnitzel? Nein, nix. Was hat er gesagt? Nein, Entschuldigung, Netti, Special Greets nach Hause an dich und deine Brüder. Herr Seiching! Ah, Spruch für den Merch. Scheint die Sonn am Penis, schön ist's, zwinkerndes Smiley. Ja, der ist zugeklaut. Der ist zugeklaut. Der ist zugeklaut. Was mein neuer Lieblingssatz ist: Mir gelangt, dass ich weiß, dass ich kannt, wenn ich mehr hätt. Das ist mein neuer Lieblingssatz. So, spät, ist eh schon 10 nach 8. Kinder, fangen wir an. Ah, was jetzt? Hey, Jodel! Achtung, hab ich! Ja, das haben wir schon mal festgestellt, dass es andersrum nicht funktioniert. Herr Jodel, vergeht's gut. Vergeht's gut euch alle, vielen herzlichen Dank. Es ist mir eine Ehre und freut mich sehr, dass wir uns heute hier eingefunden haben zur allmittwöchlichen Deppenunterhaltung. Wer war das jetzt wieder? Einziger schon wieder, dann weißt du, dass dein nächstes Kruzifix über den YouTuber Blackout geht. Weil ich hab's mir tatsächlich angeschaut, aber ich mag über so einen Scheiß kein Kruzifix mehr machen. Ja, außer, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Weißt du, der Spruch ist vom Bibo. Das glaub ich weniger, dass der vom Bibo ist. Und wenn er vom Bibo ist, dann muss ich mich wahrscheinlich des Bitens bezichtigen lassen. Weil ich's tatsächlich nicht gewusst. In was für einem Lied kommt das vor? In was für einem Lied vom Bibo kommt „Mir gelangt, dass ich weiß, dass ich kannt, wenn ich mehr hätt“ vor? Fischer King, ab in den Chat. Bürgerchip für Partner mit, für Partner mit keinem Niveau. Ja, aber kein Niveau ist immer noch mehr wie null Niveau. Minus, bei mir ist Minusniveau am Start, oder? Mir gelangt, dass ich weiß, dass ich kannt, wenn ich mehr hätt. Aber ich tu's nicht, weil ich muss nicht. Nein, der passt nicht. Jetzt hab ich einen Ohrwurm. Schon lang, weiß jetzt nicht, ob das was, der Spruch ist schon so alt, der hat einen Bart, ja. Deswegen sag ich, ich bin mir nicht sicher, ob das, da muss ich mich wahrscheinlich vom unbewussten Biten des Bibos bezichtigen lassen. Ich bin nur der Kumpeltyp, Hashtag Netti. Was, bin ich der von Pralinen Squad? Bin ich der Kumpeltyp? Ja, ja. Ja, ja. Was, ich such's und Donates? Nein, nicht donaten! Herr Ruhes! Ist wurscht, wenn's ist, dann hör ich mir seine zwei, drei halben auch mal wieder, die können sowieso mal wieder durchgehört. So, jetzt ist hier Ruhe. So, Donation Sound aus jetzt. Schluss! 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 Das sag ich, so schaut's aus. Was tun wir jetzt eigentlich? Wo waren wir? Ja, Monkey Island wollten wir spielen. Ja, das kommt davon, wenn man hier planlos ist, mein Pult noch was drin. Oh, da ist noch ein Lackerl drin. Ich warte immer noch auf die, weißt, ich krieg so viel Scheiße. Schreib mir das an! Huren! Ah, Soundoptionen! Das ist doch eh schon. Aber das ist laut, fix Letten. Mister MC Crush, was? Grüße aus Landau an der Isar. Hashtag 1080 vermiss ich. Was? Holy shit, hammer jetzt net so weit, dass mich Leit aus meinem alten Geschäft im Stream gefunden haben? Es ist mir eine Ehre, mir geht's aa ab, Brudi, mir geht's aa ab. Ich bin so ehrlich, mir geht's net ab. Ich bin ehrlich gesagt froh, dass ich's nimmer hab. Wer war jetzt dieser Rotkopf? Eine in Tolga, eine in Tolga, was wachst denn da drin? Blöd! Ja, jetzt is Ruhe, Leit, bitte, bitte, jetzt sprechen wir. Können wir das mal? Ich brauch jetzt sowieso eure Hilfe. Ja? Von euch zwei, da weiß ich nix. Da weiß ich nix. Mike! Mehr Serzeit, wie findest du Apple? Ausführliche Antwort bitte. Apple is behindert. Drecksüberteuerte Hurensohnfirma. Darf man das sagen? Keine Ahnung. Wer für PC-Radl 700 Euro verlangt? Führe den Satz fort, is mir wurscht wie. Pamminger Style. Hört jetzt bitte auf, was is los? Was hat die 80-jährige Frau zwischen die Deppen, was eine 20-Jährige nicht hat? Am Bauch. Am Bauchnabel. Hey, an dieser Stelle übrigens. Wir haben noch Steam Keys zum Verschenken. Und zwar für was? Für das Spiel da. Friendly sponsored beim YBO. Wo ist der YBO? Bitte einmal ab in den Chat. Das ist einfach ein Zuschauer. Der hat uns 10 Monkey Island Keys geschenkt. Und der Dampfexpress im Chat wird Steam Keys posten. Ja, Steam, für die Plattform Steam. Ich sag's jetzt so ausführlich, mehr kann ich auch nicht sagen. Und die letzte Ziffer da dran, ja, das hab ich ein Fragezeichen, die müsst ihr selber rausfinden. Und der Erste, der das Ding quasi rausfindet und aktiviert, kriegt Monkey Island umsonst. Ich mein, das ist jetzt kein weltbewegendes Ding, aber es ist eine nette Geste. Hey, 10 Keys, Alter, das sind fast 100 Euro. Was kostet Monkey Island? Ich weiß nicht, was ich gezahlt hab. Ich glaub, 9 Euro oder so. Ja? Hashtag Ehrenmann, ab in den Chat, Mister YBO, press F for respect. So, und jetzt wird gespielt. Kinder, I need your help. Weiter laden. Wann haben wir das letzte Mal gespielt? Am 17.06., das war vor gute 2 Wochen. Da, 3 Stunden, 12 Minuten haben wir schon unterwegs. Abgeschlossen in Prozent sind gepflegte 35. Ja, okay. Wir haben quasi schon ein Drittel von drei Akten. So, da sind wir. Und das Erste, was wir mir tun, ist erst einmal von unserem Kriegel zuzeln. Jetzt kommt nämlich der fotzengrobe Monat vor der Sommerpause. Da herin hat's, es ist noch nicht einmal richtig schön draußen. Ja? Es gibt dann gleich ein sauberes Wetter wahrscheinlich. Da herin hat's gefühlt 860 Grad. Ja? Da kann ich, weiß ich nicht, der Frodo hat schon geklopft, der wollte seinen Ring reinschmeißen. Und die Frau fragt, ob sie einen Kasko bachen kann da herin. Ich weiß nicht, was das soll. Ich weiß es einfach nicht. An alle Ladies noch Single, Insta, Stetre97. Sebi! Wo ist er? Moment, Babytröte. Sebi, herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi, ab in den Chat hab ich. Sebi! So, jetzt spielen wir. Wo sind wir? My name, Guybrush Threepwood. So, wir sind von der Insel Melee Island geflohen und sind jetzt mit dem Schiff davon gedüst. Und jetzt sind wir auf dem Schiff. Ich hab keinerlei Anhaltspunkt, was wir mir tun müssen. Ich erinnert mich auch nicht mehr, aber das Erste, was wir jetzt erst einmal tun, für den Nostalgiefaktor, wir drücken mal auf F10 und schauen mal, was passiert. Ah, ich liebe es. Ah, der geht runner wie Butter. Ah, der geht runner wie Butter. Der geht runner wie ein Stickel so halb angeschmolzenes Butterstickel. Kennst du das? Nein, ich kenn's ehrlich gesagt auch nicht, weil ich kenn bloß eine Person, die wahrscheinlich ein ganz Buttel, ein ganz Stickel Butter angeschmolzene frisst. Das kann der Buttergolem sein. Wir wissen es nicht. Scheibe! Vergelt's Gott für den 99 Cent. Bussi aufs Nussi. So, gehen wir wieder zurück, weil da, wenn ich ganz ehrlich bin, da erkenn ich nix. So. Ja. Wir werden jetzt halt fein säuberlich. Ich glaub, jetzt kommt auch das erste Mal so ein bisschen zur Geltung, was das überhaupt für ein Spiel ist. Ja? Für die ganzen jungen Leute unter uns, die die Spiele damals nicht mitgemacht haben. Es ist ein Remake von einem Adventure aus 1990. Damit bin ich aufgewachsen. Darum wird's wahrscheinlich alle Viertelstunde heißen so: „Oh, look at this!“ Und was weiß ich. Wir werden jede Szene fein säuberlich analysieren und herausfinden, was wir dann tun müssen. Deswegen fahr jetzt ich da einmal so umeinander und schau, was da so passiert. Wir haben einen Schrank. Geh zu Schrank. Schauen wir doch einfach mal in den Schrank an. Edna! It seems to be locked up tight. Benutze Telefonhörer mit Zimmerpflanze. Woody, Woody, Woody. Ja. Ja, da hat jemand Ahnung. So, nochmal. Was hat er jetzt gesagt? Danke dir. It seems to be locked up tight. It seems to be locked up tight. Weißt du, wer das zu? Dann schauen wir da. Gehe zur Koje des Kapitäns. It's made. It's made. Must be dealer prep. Muss Stan getan haben. Der Stan ist übrigens der, der uns das Schiff verkauft hat. It's made. Must be dealer prep. So, was gibt's da sonst noch so? Da haben wir Schublade. Wir haben eine Schublade. Ja, die können wir aufmachen, okay. Dann kann man doch da mit Sicherheit reinschauen, oder? Wie ist das? Ah ja, Steuerung, dann kann man Aktionen, Aktionen, jetzt pass mal auf. Untersuche Schublade. There's an old dusty book inside. Da liegt ein altes, verstaubtes Buch drin. Let's see what it is. Lass uns mal reinschauen. Okay, jetzt warte mal, wie ist das gegangen? Okay. Untersuche, was haben wir da jetzt gekriegt? Schließe staubiges Buch. Das ist ja Bullshit. Jetzt pass auf. Untersuche staubiges Buch. It says, Captain's Log, March 10th. 10. März. First Mate Toothrot and I have been searching for Monkey Island for over a month with no success. The directions we purchased on Melee proved to be a recipe, not a map as we had believed. Ein Rezept. Captain's Log, March 12th. Zwei Tage später. I wish Toothrot would take a bath. Toothrot stinkt offensichtlich. Captain's Log, March 17th. Vier Tage später. I wish Toothrot would stop snoring. Captain's Log, March 23rd. Toothrot is really starting to get on my nerves. I figure it's only a matter of time before we come to blows. Wer ist der Toothrot? An den kann ich mich nicht mehr erinnern, ich sag's euch, wie es ist. Captain's Log, April 2nd. Was ist das für ein Logbuch, Alter? As a gesture to restore our friendship, Toothrot offered to fix dinner tonight. Oh, Toothrot. Mister Link, Dankeschön wieder. Captain's Log, April 3rd. I don't know how we did it, but we've arrived at Monkey Island. Both Toothrot and I passed out from the soup he fixed last night. When we awoke, Monkey Island was sitting off the bow. Captain's Log, April 4th. Hat man da nicht? Toothrot and I filled the rowboat with supplies and are ready to set out to Monkey Island. We are both excited at the prospect of being the first civilized people to learn the secret of Monkey Island. Sexy Gamer Girl 96. Captain's Log, April 5th. We had to turn around and return to the ship. Toothrot forgot to go to the bathroom before we left. Bin leider We'll set out again tomorrow. And that's the last entry. Jetzt bei so was. Also, das war jetzt sehr viel Kauderwelsch, was er vorgelesen hat, aber sie haben was von einer Suppe verzählt. Hat man auf dem Schiff nicht in so einem Kessel was zusammenbrauen müssen? Und dann ist es irgendwie weitergegangen, irgendwas dämmert in meinem Schädel drin, aber das ist ja eine sehr, sehr verschwommene Erinnerung. Ja, das werden wir herausfinden. So, jetzt noch Händschenbauer, merci. Der Händschenbauer ist echt ein feschter Typ, 10 von 10, Putz, Smash, bin leider Pralinen gewohnt. Tja, scheiße. Sexy Gamer Girl, merci dir. Händschenbauer, merci. Edna, merci und der Rest. Wer war das? Der Link Michael. Habe die Ehre, Birger, wie geht's dir? Grüße, mein Brudi Zobel. Zobel, Grüße an dich, Herr Link, mir geht's blendend. Ich mein, schau mich an, schlechte Leute geht's immer gut. Toothrot, das ist das neue Bluetooth, ja, ich glaub auch. So, jetzt pass auf. Das sind so Sachen in einem Adventure, die müssen da sofort ins Auge einfahren, ne? Die Feder und das Tintenfassel, das ist so markant, das kann man garantiert mitnehmen. It looks like a ballpoint feather pen. Sieht aus wie ein Federkiel mit Kugelschreibermine. Ein Federkiel mit Kugelschreibermine. I love this game! Ja, siehst du, dass man's nehmen kann. Und das Fassel kann man garantiert auch nehmen. Siehst du das? Haben wir schon dabei. Ja. So, was haben wir bis jetzt gekriegt? Ein Tintenfass, eine Feder, was ist denn das da? Öffne, ein Lesezeichen. Ein Lesezeichen, das haben wir das, ach, das haben wir wahrscheinlich aus dem Buch rausgezogen. Und ansonsten, gibt's jetzt da sonst noch was herin? Da ist eine Truhe. Schauen wir noch in die Truhe rein, wenn die aufgeht, wovon ich nicht ausgehe, wollte ich schon fast sagen. Nein, nicht so mal, du sollst reinschauen, du Zipfel. Nimm die Truhe. I can't pick that up. Ja, dann untersuch die Truhe doch. It looks like an empty chest. Sieht wie eine leere Truhe aus. Oh Gott, was hat denn das wieder für einen Sinn? Herr Glotzer! Ich kann heut leider nicht dabei sein. Rest in Peace, Internet. 5K bitte. Oh, das ist bitter, Alter. Press F für Respekt für den Herrn Glotzer. Merci für den Euro, Brudi. So, ansonsten glaub ich, gibt's da herin nix. Ich hör so ein schönes Meeresrauschen. Hört sich das auch? Wie ist denn eigentlich der Sound? Ich hab vergessen, dass ich das ein bissel runnterdreh, dass die Musik ein bissel leiser ist. Ist das okay so? Ja, ich glaub schon. Schau, Seo! Warte mal. Das ist immer der beste Moment. Neue Szene, erst einmal sauber F10. Best Adventure ever. Kindheitsflashback Level 9000. So, weißt, was ich dir sag? Das Erste, was mir da in die Fotzen einfällt, Händschenbau, merci, ist der Krug da. Den muss ich doch nimmer kennen. Kann ich nicht mehr hier aussaufen? Wer ist das? Rebellische Crew. Was soll denn das heißen? Hallo Leute, was ist los? Ich hab gehört, bei Monkey Island TM sei das Wetter gut. Ich gebe euch Meuterer 5 Sekunden, um wieder zu Verstand zu kommen. Ich glaube, ich kümmere mich mal ums Schiff. Ich hab gehört, bei Monkey Island, Trademark, sei das Wetter gut. Pretty nice over by Monkey Island. Nice try, Guybrush, but no banana. Was? But no banana. Was soll das wieder heißen? Die Kanone da rechts, die ist auch sehr markant. Schauen wir mal. Oder da ist da kommt. Rebellische Crew. Da kann man eigentlich nicht recht viel da. Strickleiter. Untersuche Strickleiter. Wir untersuchen die Strickleiter. Special about it. Ich sehe nichts Besonderes. Oh, da kann man aufigehen. Okay, okay. Schiffsdeck. Gibt's da sonst irgendwas? Jolly Roger. Untersuche. What a fine-looking flag. What a fine. Shivers me timbers just looking at it. What a fine-looking flag. Jetzt pass auf. Die backelt man mir ein. Sag ich doch! Freunde, nehmen wir's mit. So, jetzt ist die Frage, was man da noch tun kann da herum. Kann man da, ist die ganze Szene nur für das da? Ah, schee, ah, schee. Und Kindheitsflashback. Was? Facecam auf der anderen Seite. Euer Wunsch ist mir Befehl. Sekunde, machen wir so. Hoppala. Falsches Ding. Ja, Mann, da bin ich kurz weg. Ja, das Ausschlachten von Witzen ist normal nicht so mein Ding, aber. So. Scheiße, so, ich kenn den Vogel schon, jetzt hab ich's nimmer. Wo bin ich denn jetzt? Ah! Ich komm nimmer zurück, Alter. Warte mal. Wo bin ich denn jetzt? Scheißendreck! Scheißendreck, Alter, wo bin ich denn jetzt? Fuck, wo bin ich denn jetzt? Mein Gott, Alter. Scheiße, ich bin zu weit gefahren. Ich bin zu weit gefahren, warte mal. Transformieren, Transformation zurücksetzen. Ah, da bin ich. Oh, jetzt bin ich aber groß. Ah, machen wir mich kleiner. Ich bin gar nicht so wichtig. Moment. So, jetzt warte mal. Mister Anderl, vergeht's gut? Was machst du für Sachen? Biber und Liquid featuring die vermummten Ratata. Ich könnt jeden Tag eine stechen, aber mir gelangt, dass ich weiß, dass ich könnt, wenn ich möcht. Tatsach. Das kenn ich aber nicht, um ehrlich zu sein, nicht einmal. Muss ich ganz ehrlich sagen. Vielleicht, wenn ich's her, aber beim Titel kenn ich's nicht. Der Birger, bin wieder mal dabei, nimm den Fünfer, frei dich. Ja, ich frei mich. Herr Kreuzbott, merci, Bussi. Glaubst du, Eidechsen können glatt? Was ist das wieder? Was ist das wieder? Hört's auf mit diesen Scheißfragen! Fix Letten, wo ist der Chat hin? Da ist er hin. Fix, ich kann ja nichts mehr lesen, jetzt gebt's a Ruhe. Dampfexpress, OBS 1, Birger 0. Ja, nicht ganz, nicht ganz. Rechtsklick, Transformation zurücksetzen, Regel. So, es schaut mir so aus, als könnt man da herum nicht recht viel machen, keine Ahnung. Wo ist denn jetzt die Grabbit? Müssen wir. Scheiß, der Scheiß-Sound ist so laut, wenn man da außertappt, resettet sich der Sound offensichtlich. Das ist ein Wahnsinn. Kinder, das ist ein Wahnsinn. Da muss ich ein bissel zurückdrehen, weil sonst versteh ich mich selber nicht. So, was können wir noch? Geh zu Kanone. I don't see anything special about it. Ich sehe nichts Besonderes. Kanonenrohr. Kann man auch noch untersuchen. I don't see anything special about it. Déjà vu. Ja, aber das Déjà vu. Déjà vu. Das heißt, wir haben uns ja schon mal mit der Kanone davon geschossen. Das ist ja da, nein, nicht da auf, du Zipfel. Obi! Da auf. Kann man da auf? Gibt's da irgendwas? Schauen wir mal. Schauen wir mal. Da kann man jetzt da oben mal nachgucken, aber man sieht nichts, oder wie? Ja, super. Und wo geht's dann weiter? Hansel! Birger, hast du Schlagel? Ich hab immer ein Schlagel, Alter. Zur Gaudi bin ich nicht da. Zur Gaudi bin ich nicht da. Merci dir. Jetzt pass auf. Wo geht's denn dann da noch? Der außertappt, Kruzifix. Ja, aber wo? Ja, ah. Wie versteckt ist denn das bitte? Dass man, ja gut, das schaut im Alten besser aus. Da sieht man da so einen Rahmen rundrum. Da sieht man, dass man da runtergehen kann. In dem Neuen ist das ein bissel mittelmäßig gelöst, ja? Das da ist, was ist denn eigentlich das da? Ah, da haben wir hergekommen. Ja gut, bin schon stark, bin schon stark. Schließe die Tür. Und dann da obi. Da obi möcht ich. Jawohl. So, was gibt... Na! Eine Szene nach der anderen. Eine nach der anderen, Kinder. Jetzt schauen wir mal, was da gibt. Was haben wir da? Da is a Luke und da is noch a Tür. Fenster, schau. I think I'm gonna be seasick. Was, seasick? Er möcht doch aber Pirat sei. Er kann doch net einfach, was haben wir da? Was haben wir da? Da is a Axt. Achtung, F10. So hat das früher ausgeschaut. Das is doch alles so markant. Reisinger. Reisinger Sepp! Fixletten! Ich sag ja eh schon nix mehr. Bussi aufs Nussi, press F for respect. Mister Reisinger, oha, fast a wenig z'spät. Habe Tritt aus dem Nachbarland und liebe Grüß von der Frau. Liebe Grüß an dei Frau zurück. Bussi aufs Nussi, merci dir as always. Weißt du, wie es is? Ich beschwer mich ja schon gar nicht mehr. Hänsche Bauer Ruiz. So, man muss doch mit dem Zeig da irgendwas tun können. Das schaut so markant aus, das Bett. Man kann doch damit sicher irgendwie die Bettlaken nehmen oder so. Aber man sieht aber auch nix da. Komm, probieren wir's einfach mal blind mit Nimm. Aber man kann auch nicht interagieren damit. Die Fassel, das Hacki da schaut schon so. Aber ich erinnere mich einfach nicht mehr. Ich sag's euch, wie es ist. Ich erinnere mich nicht mehr. Schauen wir mal in das Loch da im Boden rein. Gehen wir mal da rein. Puh. Oh, da kommt auch Wasser rein. Was ist da los? Geh zu Fässer. Schauen wir uns mal die Fässer an. They're just old empty kegs. Ah, das sind nur leere Fässer. Geh zu Truhen. Truhen? They're just old rusty chests. Ja, aber was ist, wenn ich die benutze? That doesn't seem to work. Das klappt so nicht. Wenn wir's nehmen? I can't pick that up. Kann man nicht nehmen. I can't move it. Kann man nicht moven. Da haben wir links noch ein paar Fassel. Schauen wir mal, schauen wir mal. They look like kegs of gunpowder. They look like kegs of gunpowder. Ja, nimm Gunpowder, Bruder. Wow, ja. Gunpowder. Wow! I think I'll take some. Gunpowder! Dann nehm ich gleich was mit. So, wie viel Gunpowder haben wir jetzt da? Untersuche Schießpulver. Looks explosive. Gunpowder looks explosive. F10! Entschuldigung! Oh ja, oh ja, doch, jetzt, ja, doch. Was sich bei mir da in dem Battle so ein bissel in mein Hirn einbrennt hat, an was ich mich noch leicht erinnert, das sind die Hakendinger und dieses Blub, Blub, Blub. Der Blub-Sound, den hör ich sofort wieder und erinnert mich dran. Fischer King! Vermummten Minuten 1, er sagt's zwar nur nebenbei, aber weil du das gesagt hast, ist mir das direkt wieder eingefallen. Naja, wer mich schon nicht schlagen, der Bibo. Also ich kann schon sein, dass ich den Satz, ich mein, der ist ja schon 50 Jahre alt, der Satz. Ja? Aber wenn er sagt, ich hab's geklaut, dann, ich glaub, der Michel ist mir nicht bös. Ich bin einmal so frei und sag Michel. Tobinator, merci dir. A Ruhe is jetzt, Leit. Wir müssen da Metamor. Metamor Fässer. They look like kegs of gunpowder. Ja, nimm mehr Schießpulver, geht das? I've got enough gunpowder for now. Ich hab jetzt genug Schießpulver. Ja, okay. Kann man mit denen Luken da irgendwas machen? Nein, kann man nicht. Was haben wir da? Truhen. Öffnen. Kann man die öffnen? Wo ist denn öffnen? Gib Truhen, nimm Truhen, schiebe, ziehe, rede. Öffne. Öffne Truhen. They're all rusted shut. Ja, die haben alle zugerost. Das merken wir uns einmal. Zugerost. Was haben wir da? Hinten haben wir noch Truhen. They're just old rusty trunks. Alte, rostige Truhen. They're just old empty kegs. Langes Stück Seil. Das ist noch was. Das ist auch wieder so. Da, wo mein Mauszeiger ist, da fällt das gleich viel besser auf optisch, dass man das nehmen kann. Das fällt in der neuen Grafik, wart, ich geh ein bissel auf die Seiten, da sticht das Seil nicht so aus. Bin ich mir fast sicher, dass man das nehmen kann. Wir haben, Achtung, das untersuchen wir gleich, vielleicht sagt er da irgendwas dazu. It's a giant piece of rope. Es ist ein langes Stück Seil. Tja, und jetzt öffne Truhen. Kann man wieder öffnen. Warte mal, untersuche Truhe. Untersuche. There's some very fine wine in here. Very fine wine. Ja, den nehm ich mit. Oh, Wein haben wir auch noch gefunden. Okay. Untersuche guter Wein. I'm no enologist, but judging from the deep red color, this is a very fine wine. Very fine wine. Tja. Jetzt ist die Frage, jetzt schalten wir nochmal auf F10 um, ob da irgendwas irgendwie markant ist. Chests, Trunks. Was ist denn der Unterschied zwischen Chests und Trunks? Weiß das jemand? Truhen. Auf Deutsch heißt da alles Truhen. Haben wir Fässer. Also ich analysier grad die ganze Szenerie und fahr mit dem Mauszeiger so ein bissel rum und schau da links hinten, ob sich irgendwas quasi, schwarze Truhe. Schwarze Truhe, sehr, sehr markant. Da kann man nochmal hingehen und untersuchen, vielleicht lässt sich die aufmachen. It's just an old rusty chest. Obwohl, wahrscheinlich. I can't pick that up. Kann man nicht nehmen. Öffnen vielleicht? It's rusted shut. Nein, ist auch zugerost. Und ansonsten sehe ich jetzt halt eigentlich erst einmal nix, glaub ich. Kann man mit den Fässern irgendwas machen? Kann man die vielleicht mitnehmen? Keine Ahnung. Was muss denn da jetzt wieder rundum gehen? Guybrush! I got enough gunpowder for now. Okay. Ja, mehr, glaub ich, gibt's da unten nicht zum Tun. Die Frage ist, was wir mit dem ganzen Scheiß sollen? Da findet man schon wieder so viel Zeug, was soll mit dem alles? Wir haben ja bis jetzt, wie viele Szenen haben wir bis jetzt gesehen? Da geht's noch rein. F10, F10, Achtung, Kindheitsflashback in drei, zwei, ha, eins früher. Und ganz markant die Depf da herum. Die Hashtag Depf! Flo! Stop it! Servus, Birger, Grüße von mir. Hashtag Forever Alone. Ha, ha, Pralin Squad. Jetzt, wie viel Pralin Squadler haben wir da? Hab ich nicht gehört, der Mettwurscht-Kaiser und der, fuck, ich hab seinen Namen schon wieder vergessen. Am Montag hab ich ihn auch schon vergessen. Es tut mir so leid. Du weißt schon, wen ich mein. Die treffen sich am Wochenende. Ladst du den Flo noch ein? Macht ein sauberes Bukkake-Festl. Hashtag hat er nicht gesagt. Da machen wir wieder weiter. Flo, merci as always. Entschuldigung. So, nächste Szene analysieren. Wir haben ein Regal. Das machst gleich mal auf, das Regal. Was ist denn da drin? Was ist? Frühstücksflocken. Wo schaut denn den? Ja, was? Ein grafisches Meisterwerk, Alter. Die kann man mit Sicherheit mitnehmen. Lass mich ran, die kann man nehmen. Da kann ich mir ein Packel nehmen. Das ist mir sehr. Jawohl. Kann ich die alle nehmen? Gib mir mehr davon. I can't pick that up. Ah, das kann ich nicht nehmen. Das eine Packel Cornflakes, das kann man schon nicht. Topf. Ah, ja, ja. Achtung, Achtung, Déjà-vu. Kanone plus Topf. Hä? Hä? Kanone plus Topf. Ja. Langsam, langsam an sie erinnere ich mich. Aber was wir mit dem Scheiß da damals, das weiß ich nicht mehr. Geh zu Kochtopf. Untersuche Kochtopf. Looks like your run-of-the-mill ship's cooking pot. Sieht aus wie ein normaler Kochtopf. Ja, weil dann, wie ich schon gesagt hab, man hat doch da irgend so ein Suppendings bauen müssen und dann hat er von der Suppe geschmatzt, aber was das überhaupt für einen Zusammenhang hat, keine Ahnung, Alter. Kein Leiter. Okay, Leiter, jetzt warte mal. Sonst gibt's da nix, glaub ich. Ich bin so frei und drück jetzt einfach einmal auf H. Okay? Dann kommt ein kleiner Tipp, was wir tun müssen. Wirf mal einen Blick in diese Frühstücksflockenschachtel. Das kommt halt auch noch als Gameplay-Ebene dazu. Du kannst ja die Objekte auch untersuchen und untersuchen wir's einmal. I loved this stuff when I was a kid. I liked the way it chewed up the roof of your mouth. Wie Cornflakes halt. Was sind eure Lieblings-Cornflakes in der Früh? Weißt du, was ich als Kind geliebt hab? Fucking Fruity Loops. Fucking Fruity Loops, Alter. Geiler Scheiß. So, ich soll die, benutze Flakes. Mit Kochtopf? I don't have a recipe. Wouldn't know where to begin making soup. Ohne Rezept sollte ich mich nicht an dieses kulinarische Meisterwerk ranmachen. Ja, jetzt halt einmal. Dann öffne! Frühstücksflocken. Great! Great! A toy prize inside. Was? Früher war in die Cornflakes hab ich so ein Spielzeug drin. So eine Art Happy Meal Überraschung. Was ist das? This is no prize. It's a small key with a finely engraved monkey on it. Es ist ein Schlüssel mit einem eingravierten Affen. Ich weiß instant, wo wir hin müssen. Und zwar in unsere Kajüte. Ab in die Kajüte! Und zum Schrank. Was soll man da sonst damit tun? Recht viele verschlossene Türen haben wir nicht gefunden. So, pass auf, benutze kleiner Schlüssel mit Schrank. Pro Gamer, brr! Pro Gamer, brr! So, was haben wir jetzt da? Eine Truhe. Looks like a very heavy metal chest. A very heavy, true black metal chest. Ja, aufmachen, Guybrush. Aufmachen! Setz di jetzt grad net hie, aber jetzt halt was. Man, that's heavy. Alter, merci dir. Filled, no doubt, with golden jewels. Was is das? Der Feit, Alter. Was schreibt er? Wennst Hilfe brauchst, frag halt einfach, hab's grad erst durch, weiß, wie do is. Ja, der Feit, Alter, ich werd noch öfter fragen wahrscheinlich. So. Geh zur Truhe. Ja, do reinschauen, untersuche die Truhe. Hey, look, a piece of paper. Ein Stück Papier. And some cinnamon sticks. Zimtstangen. Warum nicht? Was noch? Sonst nix? Okay. Okay. Regel Nummer 1. Erst einmal die Sachen, die wir kriegen, untersuchen. Untersuche meinen Topf. It's about the same size as my head. Ganz dezenter Hinweis. Der hat dieselbe Größe wie mein Kopf. Jetzt pass auf. Was haben wir noch? Untersuche Stück Papier. Directions to Monkey Island. Preheat pot to 450 degrees. Add the following ingredients: one cinnamon stick, four leaves of mint, one human skull, pressed, one squirt squid ink, 2 pints monkey blood, one live chicken, 3 ounces brimstone, one or more of the following: pyridoxine hydrochloride, zinc oxide, yellow 8, mine mononitrate, and BHA. Let bubble over a low flame until thickened. Serves crew of four. Ich muss automatisch bei dem Vorlesen grinsen wie ein Vollidiot, weil sie sich so ulkig und gleichzeitig gut anhört. Okay, jetzt is einigermaßen klar. Wir müssen zu dem Topf runter und müssen wir den ganzen Scheiß, den wir da gefunden haben, eine Stange Zimt haben wir grad gefunden. Vier Blätter Minze. Jetzt pass auf, hoppala. Da muss ich, was? Wir tun das weg. Da muss ich jetzt schauen, was hab ich, diese Minzbonbons noch? Ja, Pfefferminzbonbons. Das ist das Rezept, wo wir da reinschmeißen. Was so dann da rauskommt, das weiß kein Mensch nicht, aber Directions to Monkey Island. Preheat pot to 450 degrees. Lest dir das jetzt mal vor! Add the following ingredients: one cinnamon stick, four leaves of mint, one human skull, pressed, one squirt squid ink, 2 pints monkey blood, one live chicken. Monkey blood. Oh, das ist so heiß, ich muss sterben. I gotta die! Ja, so. Jetzt bei mir, das probieren wir jetzt gleich mal aus. Geh halt runter, geh runter, runter, runter zum Topf. Runter zum Topf. Jetzt pass auf. Anfangen tut's mit Zimtstangen. Müssen wir das jetzt mal. Directions to Monkey Island. Zimtstange, Minze. Preheat pot. Stopp. So. Gib Zimtstangen an Kochtopf. Das funktioniert so nicht. Okay. Dann benutze Zimtstangen mit Kochtopf. I love cinnamon. Jawohl. So. Dann die Minzgürtel. Der Feider schreibt, Reihenfolge ist doch egal. Okay. Gut, machen wir trotzdem die Listen von oben nach unten. Pass auf, benutze Pfefferminz, Kochtopf. Good thing I've got a million of these. Davon habe ich glücklicherweise mehr als genug. Eigentlich sollte man die restliche Packung am, wer hat's braucht, am Otis ins Maul stecken. Weil wie er wieder aus dem Maul stinkt, wird sich einer aus dem Hosentirl. So, hat er nicht gesagt. Und das Wort Zieh Dingsbums darf man ja eigentlich auch nicht sagen, also wissen wir, ja, ist eh schon wurscht. Wo haben wir? Da haben wir. Directions to Monkey Island. Menschlicher Schädel, Preheat pot to 450 degrees. Menschlicher Schädel? Was kann denn da als menschlicher Schädel durchgehen? Einen menschlichen Schädel. Merkblatt, Prospekt, staubiges Buch, Lesezeichen, Schreibfeder, Tinte, Tinte weiß ich, das ist die Tintenfischtinte, garantiert. Hoppala. Da müssen wir mir benutze Tinte mit Kochtopf. Just a drop. Just a drop. So, und jetzt haben wir schon so weit, dass ich nicht mehr weiß, was wir schon haben und was nicht. Menschlicher Schädel ist die Fahne natürlich, hallo? Nein, nicht. Benutze Jolly Roger mit Kochtopf, oder? Ja, das wahrscheinlich ist die. Jetzt pass auf. Dann Directions to Monkey Island. Schädel. Preheat pot to 450 degrees. Add the following ingredients. Schwefel. Affenblut, Suppenhuhn, Schwefel. Okay, Schwefel is auf alle Fälle es Schießpulver, garantiert. Benutze Schießpulver in Kochtopf. Okay. Affenblut. Der Wein. That should be enough. Ah, nice. Was war das letzte? Affenblut? Was? Affenblut, Schwefel und das Händel. Das Händel, pass auf. Händel, da haben wir das Gummihuhn. Muss gut sein. About time I got rid of this worthless artifact. Diese geilen Drucker-Kommentare einfach. Das ist einfach, du musst dir immer und immer wieder auf der Zunge zergehen lassen, das Spiel ist 30 verdammte Jahre alt. Und es ist halt einfach trotz, es ist halt, diese Dialoge und diese Kommentare von dem Charakter, die sind so legendär und werden bis heit zitiert. Mehr sag ich nicht. So, jetzt wird's allerdings interessant. Was haben wir noch? Nochmal. Directions to Monkey Island. Eine oder mehrere der folgenden Zutaten. Add the following ingredients. 1 cinnamon stick, 4 leaves of mint, 1 human skull, pressed, 1 squirt squid ink, 2 pints monkey blood, 1 live chicken, 3 ounces brimstone, 1 or more of the following: pyridoxine hydrochloride, zinc oxide, yellow 8, mine mononitrate, and BHA. Let bubble over a low flame until thickened. Serves crew of 4. Also, lass uns durchgehen. Wir haben Zimt, wir haben Minze, das ist die Minzgürtel, wir haben die Fahne eingespült, wir haben die Tintenfisch-Kacke, wir haben einen Wein fürs Affenblut, wir haben das Händel, wir haben Schwefel. Im Dings. Eine oder mehrere der folgenden Zutaten. Ja, eine oder mehrere. Pyridoxinhydrochlorid. Was ist denn das? Googelt's noch. Was ist das? Ich möcht wissen, was das ist. Zinkoxid. Gelb Nummer 8. Minenmononitrat. Minenmononitrat und BHA. Keine Ahnung, Alter. Ich würfel jetzt da einfach, wie viele Teile müssen's denn sein? Eins, zwei, drei, vier, fünf. Wir müssen noch fünf Dinge da reinschmeißen. Und jetzt schauen wir, probieren wir einfach alles durch. Und was meine, wenn wir fünf Sachen reingeschmissen haben, dann haben wir's geschafft. Ich geh jetzt wieder fort, die Feder muss rein. Benutze Feder mit Kochtopf. Ist schon drin. Ist schon fort, der Schund. Was haben wir da? Frühstücksflocken. Eine damit. Ein Kochtopf. This is gonna be good. Yikes! Oh, I think I'm getting dizzy. What? Overcome by the fumes and stench, Guybrush quickly loses consciousness. Consciousness. Moments later, the voodoo spell kicks in, turning the ship to an unknown heading. The moment when the voodoo spell kicks in. And off on its mysterious voyage. Days pass. Achtung, F10. Wie er da liegt. Wie ein nasser Sack. Liegt er da wie eine nasse Zeitung und so grr, grr. Ja, und jetzt halt? Oh, er steht wieder auf. I feel awful. Er fühlt sich schlecht, aber was genau ist jetzt passiert? Untersuche Kochtopf. It's full of crap. I hope I don't have to eat this. Ja, du hast die lauter Scheiß eingeschmissen. Weiß ich nicht, was. Oh. Nice and hot. Das Feuer kann man separat klicken, okay. Ouch! That's hot! It's full of crap. I hope I don't have to eat this. Nimm. I can't pick that up. Benutze vielleicht den Topf. I'm only gonna put this on if I really have to. Benutze. I'm only gonna put this on if I really have to. Oh, Scheibe. Jetzt hab ich deinen Tipp gelesen. Visitenkarte verbrennen. Wer soll denn da draufkommen, Alter? Wer soll denn da draufkommen? Wenn das jetzt vorausgesetzt, das funktioniert, das weiß ich nimmer. An Stan sei Visitenkarte, ne? Benutze Visitenkarte in lodernde Feuer. I'll just burn them all. Ich verbrenn sie alle. Scheiß auf den Stan seine Visitenkarte. Ja, und jetzt halt? Lodend des Feuer. Ouch! Oh, that's hot. Hat sich jetzt da irgendwas geändert? Können wir da noch mehr verbrennen? Benutze T-Shirt aus 100 Prozent Baumwolle. Verbrennen wir. Was ist wirklich verbrennt? Haut das schon hin? Hansel! Guybrush Threepwood rules! Du hast es erkannt, mein Freund. Hansel, merci dir. Der Feirer, wenn du Hilfe brauchst, das hab ich schon gelesen, hab ich schon gelesen, hab ich schon gelesen. Ja, keine Ahnung, da verbrennen wir jetzt einfach alles, was irgendwie brennbar ist, oder? Ich weiß doch auch nicht. Benutzte Karte. Ein ins Feuer. Da kannst du eh alles reinschmeißen. Was ist denn das da? Prospekt! Called How to Arm Yourself in Sea Battle. So benutzt man eine, was? Benutzen? It's called How to Arm Yourself in Sea Battle. Das kann man offensichtlich nicht reinwerfen, okay? Was kann man noch reinwerfen? Das Lesezeichen und das Bier, hey! Buch mit lodendes Feuer. Hau rein! Was, muss ich das überhaupt? Wir haben ja die Frühstücksflasche, stimmt. I'm not putting anything else in that pot. Was anderes kommt mir nicht in den Topf. Also haben wir jetzt. I'm not putting anything else in that pot. Okay, der wirft nichts mehr, dann haben wir da schon alles drin, oder wie? Hoppala. Nice and hot. Ouch! That's hot! Ich kann nicht reingegangen ins Feuer. Schießpulver holen und in die Kanone stopfen und das Seil befestigen. Das macht Sinn. Du bist schon von Monkey Island. Geh mal an Deck. Perdurabo. Danke dir. Ja, aber wieso kann ich da lauter Scheiß ins Feuer werfen? Warum? Na, oh, oh. Holy monkey bladders! It's Monkey Island! Oh, Monkey Island! Trademark! Ja, und jetzt? Ja, der Rest ist aber sehr offensichtlich. Da baller ich mich mal raus, du! F10 für den Nostalgie-Flashback, aber wenn das keine wunderschöne, wunderschöne Pixelinsel ist, ja, Kinder, dann weiß ich auch nicht. Dann weiß ich nicht. Ja, jetzt pass auf, das macht eigentlich jetzt nur Sinn. Was? Flammenmeer? Keine Ahnung, wo das herkommt, aber wahrscheinlich hab ich das aus dem Ofen ausgezogen. So, jetzt pass auf. Benutze Seil als Lunte. Ja, mit Kanone, du Zipfel. Steckst das jetzt da oben rein? Macht da 100. Ja. Nice! Und jetzt dann Schießpulver vorne rein. Wo ist denn Schießpulver? Wir haben ja kein Schießpulver mehr. Da muss ich nochmal runter und eins holen. Hoppala. Dann müssen wir nochmal, hoffentlich kann ich da jetzt nochmal eins holen. Das andere, hab ich den anderen Scheiß nicht in den Ofen eingeschmissen? Oh, wie geht's alles, du Zipfel? Wieso geht er nicht jetzt? Nein, das war nicht. Nein, da war's, da war's. Obi mit dir. Dann geh zu Fässer. Untersuche Fässer. They look like kegs of gunpowder. Gunpowder. Nimm Fässer? I'll take some more. Ah, take some more. Ja. Henschibau! Alle Mädels, folgt mir auf Insta, Steve97. Herr Henschibau, das ist jetzt bitte das letzte Mal, dass du für deinen Instagram-Account Werbung machst. Dankeschön. Ab mit dem Schießpulver into the Kanonenrohr. Kanonenrohr? Okay. Dann setzen wir unseren Helm auf, aber ich hab, was tu ich mit dem ganzen Scheiß? Ich hab so viel Scheiß im Inventar. Das kann doch nicht schon gar sein, oder? Tatsächlich. Wow! Göttlich. Was, jetzt schon Teil 3? That escalated quickly. Achtung. Shit, der brennt ihm der Arsch. Und da. Achtung. Flashback. Uck, uck. Uck, uck. Ip, ip, ip. Und läuft davon. Und er brennt da. Wer ist er? Ist das der Toothrot? Hi, I'm Herman Toothrot. Don't bother to say hello. I've only been waiting 20 years to talk to somebody civilized. I don't mind. Fine. By the way, you might want to think about putting out that fire. Someone could be hurt. Jetzt geht er wieder, oder? Ich bin jetzt gespannt, wie lang ich mir das anschauen kann. Oder? Nochmal kurz so. Da muss ich fast sagen, gell? Fast. Dass die alte Ansicht fast schöner ausschaut und besser ausschaut wie die neue. Bin mir nicht sicher. Ich glaub, der Herr Dampfler hat mir em Guybrush schon wieder e Zahnlatten in den Arsch geschoben. Ihr verdammten Perversen! Ist schon vorbei. So. Was haben wir da? Oh, geh zu leckere, saftige Bananen. Untersuche leckere, saftige. They look like they're almost ready to fall off the tree. They look like they're almost ready to fall off the tree. Ah, they're almost ready to fall off the tree. Ja, da ist ja eine, da ist eine Banane. It's yellow. It's yellow. Ist das vielleicht Geld Nummer 8? Ja, aber was soll ich jetzt mit Geld Nummer 8? Keine Ahnung, nimm das. Nimm die Banane! Ja, war klar, dass ich die nehmen kann. Was, geh, Stück Papier. Notice of public meeting. There will be a meeting Wednesday evening to discuss the recent occupation of the sacred monkey head by the ghost pirate LeChuck and the subsequent impact on the environment and the tourist trade. All Monkey Island cannibals are encouraged to attend. Das mit die Kannibalen, ja, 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 es dämmert, es dämmert, ein bisschen erinnere ich mich. Ich hab so ein in meinen Schädel gebranntes Bild von diesen drei Kannibalen, glaub ich, sind's, in einem Dorf oder was das ist. Ich liebe es! Oder Ruderboot. That's strange. Das ist seltsam. It says sea monkey. Sea Monkey. Heißt nicht unser Boot Sea Monkey? Jetzt warte mal. Schaut auch gut aus. Oder hat gut ausgeschaut damals. Hat's übrigens, hat's nicht eigentlich auch in der früheren Version diese Symbole da nicht gegeben? Also, ich erinnere mich, dass es eine Version gibt, da wo die Items keine Beutel nicht waren, sondern Text. Also das hat halt dann einfach, so wie es jetzt da heißt, look at 173 pieces of eight. Hat halt dann einfach geheißen 173 pieces of eight. Halt in Textform, da war's halt noch schwerer. Ja, also da, keine Ahnung. Wer kommt denn auf so? So, wo kann man jetzt da überall hingehen? Geh zu Dschungel. Na, jetzt gehen wir mal da am Strand noch weiter. Nein, da geht's nicht weiter. Da geht's nicht weiter. Mister Toothrot, Mister Toothrot, der hat auch, was kann man eigentlich mit dem da tun? I can't reach that from here. I can't reach that from here. Okay. Was haben wir da? Riesige Felsen. Untersuche riesige Felsen. Was ist da? I bet you can see the whole island from there. Das ist auch ein dezenter Hinweis, tät ich sagen, dass man von da die ganze Insel übersehen kann. Was ist ganz rechts? Nix. Nur der Dschungel. Ja, dann gehen wir doch einmal hinein in den Dschungel, tät ich sagen. Da ist ein verrückter Affe! Achtung! Jetzt sind wir an dem Teil angekommen, an dem ich mich nimmer an so viel erinnert. Die Karten. Ne? Ne? Aber was tue ich mit dem Affen? Es hat aber trotzdem gut ausgeschaut für 30 Jahre Pixelgrafik. Was tut denn der Aff? Ich glaub, irgendwann. Geh zu Dschungel. Was tu ich da? Da gibt's nix. Da gibt's bloß einen Affen. Was soll ich mit dem Affen? Und den Geier. Crack? Was ist mit Crack, oder was? Beach? Was ist denn das da? Das wird das Boot sein, nehme ich an. Und der Pixelbatz da, was soll das da sein? Ach, das ist die eine Palme. Ja, und jetzt? Wo kummt man da? Ich seh ja net mehr den Weg. Ich weiß gar net, wo ich hiegeh kann. Ja, da wandert man jetzt einfach mal. So hat aber das Laufen angefangen. Ich seh da ja gar nix, wo man hiegeh kann. Da gehn wir jetzt einfach mal. Bei Händschebau, dem Banane dem Affen geben. Macht Sinn. Macht Sinn. Schauen wir mal. Ab zum Affen. So. Achtung. Gib Banane an Affe. Ja, und jetzt? Hat er einen Schlaganfall, oder was wird das? Affe? Kann er jetzt schmatzen oder was tut er denn? Ach, er lauft mir noch. Okay, für was? Fuß, trete Affe. Na, tritt keine Affen, Minger! Affen sind die Besten. Der ganze Chat ist voll davon! Hat er nicht gesagt. Ja, keine Ahnung, jetzt gucken wir da halt einfach mal irgendwo umeinander, bis wir in die nächste Szene reinkommen. Ich kenn mich auch nicht aus. Da weiß ich wirklich so gut wie gar nichts mehr. Achtung, F10! Ist aber sehr akkurat übernommen, muss ich ihnen lassen. Mehr Bananas für Affen, wir brauchen mehr Bananen, müssen wir jetzt Bananen so. Da ist was vor. Da ist ein Fort. Achtung, F10, das ist aber ein schönes Fort. Was haben wir da? Spyglass. Ein Fernrohr. Ein Seil schon wieder und eine Kanone. Schon wieder? Muss ich mich schon wieder da von A nach B ballern, oder was? In dem Spiel schießt man sich nur durch Quetschig. Wichtig, wer ist Händschenbau 2.0? Bitte mal Bescheid geben. Kommt davon. So, jetzt pass auf, jetzt nehmen wir mal das Seil. Ja, dann nehmen wir mal das Fernglas. Das Geschrei von den Affen ist so laut, was ist da los? Machen wir so, ja, das passt. So, nochmal Kanone. It's rusty. Sehr verrostet. I don't think it'll work. Funktioniert nimmer. Ja, da pass ich ja auch nicht ein. Was, da gibt's aber sonst auch wieder nix hier in dem Fort, außer. Ja, warte mal, da war was. Nein, das war Kanone. Außer die zwei Teile, die wo wir da jetzt gefunden haben. Hoppala, ausgesteppt. Ja, okay, dann müssen wir weiter. Na, nein. Was tust denn, du besoffener Huren? Muss ich links weitergehen? Kann man da links weitergehen? Gibt's da sonst nix, oder was? Oh, Hansel, ziehe Kanone heißt's. Dann zieh ich halt mal die Kanone. Hey, nice spyglass. Looks just like... Say, where is my spyglass? Oh, perfect. Danke dir. I'm gone 5 minutes and somebody comes in here and dumps gunpowder all over the floor. Naturally, I don't think you had anything to do with it. I'm sure it's just a coincidence that you came in here to prowl around right after some mysterious person dirtied up my nice clean floor. Was für ein Teppich, alter Mann! Ich habe einen Affen weggehen sehen. Er war's. Lassen Sie mich allein, bitte. Natürlich habe ich einen Affen gesehen. I saw a monkey leaving here. He must have done it. Don't be a jerk. Ja, aber jetzt hab ich wieder mal Schießpulver, okay, das kann ich garantiert nehmen. Hab ich jetzt wieder Schießpulver, oder? Ja, ich hab wieder Schießpulver, das werd ma noch öfter nehmen können, nehm ich an. Dann kann ich die Kanonenkugel wahrscheinlich nehmen. Ja, die untersuchen wir jetzt gleich mal. There are three holes in it. Wer war da? Ja, da hätt ich fast eine Mitgliedschaft übersehen, gell? So nicht. Herr Bürger! Schöner Nachname. Stell dir vor, ich tät mit dem Nachnamen Bürger heißen. Hey, Bürger, Bürger! Achtung! Trötenmann. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Mister Bürger, herzlichen Dank für Ihre Mitgliedschaft. Bitte, ich bitte den Chat einmal, eine aufmerksame Geste mit Habe Tritt, Herr Bürger! Ab in den Chat, merci dir, Brudi, Bussi aufs Nussi. So, gibt's jetzt da sonst irgendwas? Keine Ahnung, ich drück einfach mal auf H. Ob es wohl eine Möglichkeit gibt, noch mehr Bananen von diesem Baum? Und jetzt hat's, glaub ich, grad Klick gemacht. Muss man da nicht mit der Kanon drauf schießen? That doesn't seem to work. Muss man da nicht irgendwie mit der Kanon drauf schießen? Da haben wir's vor. Das ist aber a Scheiße zum Erkennen. Wer sagt denn, dass da a Fohr ist, Alter? Ja, da schaut's besser aus. Da erkennt man's besser als Fohr. Dann gibt's da ja hinten nix anderes. Aber das da herum schaut aa so markant aus, als kannt man da auffigehen, aber das geht irgendwie nix, keine Ahnung. Wo ist jetzt der Affe eigentlich hingekommen? Du solltest dich auf der Insel noch etwas umsehen. Wir brauchen mehr Bananen. Okay, okay. Das heißt, ich glaub, wir müssen mit der Kanon irgendwie auf den Baum da unten schießen oder irgendwie sowas war da. Irgendwie. Alter, wie groß ist denn die Karten? Flussgabelung. Geil. Was haben wir da so? Jetzt wollen wir mit dem mal, da schaut wieder irgendwas verdächtig aus, ne? F10! Wo gibt's da was? Dry Riverbed. Was haben wir noch? River Fork? Dry Riverbed. Mehr gibt's eh nicht, oder? Ja, dann gehen wir doch mal zur Flussgabelung und schauen wir, was passiert. Boy, it sure is hot here. Ja, das kenn ich, Guybrush. Da erinnert uns auch 4 Millionen Grad. Keine Ahnung, ich wohn in der Mikrowelle, Alter. Alec. Was gibt's da? Plattform, Plattform. Geh zu der, erst einmal ganz langsam. Eins nach dem anderen. Hat auch gut ausgeschaut für die damalige Zeit. Oh, hätt ich in der Ding schon wieder übersehen. Schau her. Hätt ich schon wieder, das geht da viel mehr unter in der guten Grafik, der Zettel unterm Stohl, als in der Pixelgrafik. Ah, den werden wir gleich mal anschauen. Geh zu Fels auf deine Notiz. I'm no geologist, but judging by these conchoidal fractures, I'd say this is a piece of flint. Feuerstein. Offensichtlich, hier geht's ja wirklich nimmer. Nimm den. I'll check out this note while I'm at it. It's printed on letterhead. To the ghost pirate LeChuck. We must ask you once again to curtail your nightly activities in the sacred Monkey Head area. Decent people are trying to sleep. Kindly keep the noise level down. The Monkey Island Cannibals. P.S. We saw you taking that woman with the scarf down there. Elaine! Das ist garantiert Elaine. Das ist garantiert Elaine. Was gibt's da sonst noch? Untersuche Damm. Wo ist denn der Damm, Alter? I don't see anything special about it. Ich sehe nichts Besonderes. Gehen wir erst einmal links. Gehen wir erst einmal links. Da gibt's offensichtlich auch nicht wirklich was, aber da kann man auf die Plattform. Geh zur Plattform. Schau mal die Plattform an. Was kann die Plattform, Kinder? Wir werden sehen. Da ist wieder Zettel. Die ganze Insel ist voll Zettel. To the Monkey Island Cannibals. Please stop moving this. It is delicately balanced. Herman Toothrot. Okay, Phase 1. F10. Das ist mehr als offensichtlich. Das ist doch ein Katapult. Und mit diesem Katapult schieß ich da unten auf die, aber wie aktiviere ich das? Da geh ich jetzt auf den Stohl auf und spring auf. Jetzt pass auf. Kann ich da durch? Und das primitives Kunstwerk. It's either an incisive representation of the futility of man, Eine reflektive Inkarnation des Weltbilds. Oder ein Brettel oder ein paar Steine. So, was haben wir da noch? Geh zur Plattform. Kann man da aufgehen, oder? Da ist die Palme. Ja, irgend sowas muss man schon tun. Felshaufen, Felshaufen. Dort, der Stor is doch, wenn ich jetzt. I don't see anything special about it. Da kommt der Mister Toothrot! Ah, I never get tired of this view, even if I have been looking at it for 20 years now. Even if it is the only view on the island. The only view on the island. Das is doch dann der große Dings, den mer vom Strand aus unten gesehen haben, wahrscheinlich, oder? Ja, die Aussicht ist wirklich schön. Mich kümmert's wenig. Lassen Sie mich allein, bitte! Die Aussicht ist wirklich schön. Yes, it is a nice view. Yeah. Are you some kind of a castaway? What do I look like? The caretaker? Listen to this guy. Am I some kind of castaway? Ha! Wie halt 1990 in einem Spiel schon die vierte Dimension durchbrochen wird, mehrmals in dem Spiel, wenn der Protagonist mit dir schmatzt. Also wenn er halt in die Kamera schaut und redt mit dir. Dieses Spiel ist Vorreiter von so vielen Dingen. Ich dachte, die Insel wäre unbewohnt. Wer sind Sie? Mit wem reden Sie da? Und gleich nochmal die vierte Dimension mit nei. Mit wem reden Sie da? Who are you talking to? Why, the people watching, of course. Es is so schön gemacht. Sure. My name's Toothrot. Herman Toothrot. Ja, ja, Mann. I live here. Well, not right here. In the fort on the volcano. Ja, waren wir schon. Wir haben uns doch eh schon getroffen. You think I stay here from my health? Oh, boy! Ja, er is auf Kur. Ich glaub, der Hermann is auf Kur. Glaub ich. Ah, ich weiß nicht, ich glaub, er is auf Kur. So, Felshaufen. I don't see anything special about it. Ich sehe nichts Besonderes, okay. Benutze Felshaufen. That doesn't seem to work. Da haben wir einen Felsbrocken. It looks like someone put this here on purpose. Der Stein läge absichtlich hier. Schiebe Felsbrocken! Whoops. Was hab ich denn jetzt da? Jetzt hab ich jetzt unser Schiff versenkt, oder was? Was? Ja, und jetzt? Jetzt bin ich der Gestrandete, Hermann. What the fuck? Gehört das so? Keine Ahnung. Headshot, I guess. Jetzt bin ich überfordert. I don't see anything special about it. Ja, und jetzt war das eine einmalige Sache, oder was? Die muss doch da garantiert mit dem Scheißstor auf die Palme schießen. Aber wie? How? Warte mal. Schieb mal. Zielen. Ja, jetzt hab ich keinen Stor mehr, den ich da raufschmeiß. Also, wo ist der zweite Stor? Hä? Ich hab überhaupt nix. Das macht überhaupt keinen Sinn. Benutze Felshaufen, keine Ahnung. That doesn't seem to work. Ja, aber ich muss doch da jetzt irgendwie einen Stor wieder herkriegen, oder? Ziehen? Oder ziehen? I can't move it. Kann ich nicht. Wenn ich. Geht so. Ich muss doch das Ding jetzt nochmal zum Schießen kriegen. Ich hab doch jetzt ein bissel nach rechts zielt. Oder wenn ich so runtergehe, ziel da. Ja, ja, garantiert, aber wie? Ich tät gern springen. Warte mal, nimm. I'll just put it here. Schiebung! Schauen wir mal, wie das früher ausgeschaut hat. Ah, der hat noch nicht ganz getroffen. Ich hab's schon gesehen. Der hat noch nicht ganz getroffen. Wahrscheinlich haben wir jetzt irgend so einen Geier runtergeschossen. Oh, der Scheibe schreibt primitives Kunstwerk zweimal. Hätte ich jetzt sowieso da. Obi, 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 obi. So, jetzt müssen wir das Ding da nochmal pushen. Also zweimal ziehen. Ich hab's aber jetzt geschoben, das hat schon in die richtigen. Das wird wurscht sein, oder? Jetzt pass auf, dann nehmen wir, nimm Felsbrocken, dann legt er widder aa hie. Dann schauen mer uns des Ganze mit F10 widder an, weil's da einfach schöner ausschaut. Push Rock. Plupp. Jetzt auf die Palme! Wow! Sieht aus, als hätte ich den großen Bananenbaum gehabt. The odds against that are incredible. Die Chancen dafür sind sicher 1 zu 1 Million. Ja, Guybrush, mir sollen sofort Lotto spielen gehen. Wobei, jetzt is schon vorbei. Ja, jetzt, keine Ahnung, jetzt gehen mer widder an den Strand obi. Oder, weil mehr gibt's da sowieso net. Wobei, unten hat mer noch nach rechts gehen können. Wie kommt mer da widder obi? Wie kommt mer da widder obi? Na, da ham mer daherkommen, glaub ich, oder? Wie kommt mer da widder obi? Hallo? Untersuche Weg nach unten da. So, jetzt. Boy, it sure is hot here. Is des aa widder irgendein Hinweis, wenn er des jedes Mal sagt, wenn er da einer geht? Oh, es is so hoaß. Spring ins Wasser, keine Ahnung. Was ham mer da? Da geht's in den Dschungel. Jetzt schauen mer da mal noch nach rechts, was da noch gibt. Untersuche Weg in den Dschungel. Da geht's nur in den Dschungel. Ausgetrocknetes Flussbett. Was ham mer? Da ham doch zwei Sachen, oder? Der Teich, da ham mer en Teich und ein ausgetrocknetes Flussbett. Jetzt gehen mer erst einmal zurück. Zurück. Zurück an den Start. Da. Strand. Ich will zum Strand. Los, los. Da müssen jetzt 850 Bananen liegen. Soll ich vielleicht öfter draufschießen, seh ich des richtig? Ja, oder wie viel Bananen hat er denn jetzt aufgenommen? Zwei. Geben mer dem Herrn Affen. Dem geben mer jetzt gleich einmal, warte mal, gib Banane Affe. Gib Banane Affe. Ja, keine Ahnung, müssen mer nochmal drauf, oder? Haut des hie, wenn mer da öfter draufschießen? Wir werden sehen. Flussgabelung, los! Boy, it sure is hot here. Und wieder auf. Schneller, Guybrush, schneller! Der Scheibe schreibt, dann geht's rüber zum Fort, Hermanns Wohnung. Nein, nee, nee. Vorlesen, die Komplettlösung vorlesen is ja Kacke. Des probieren mer jetzt einfach nochmal. Da müssen ja nochmal Bananen runnerfliegen, da waren ja noch welche oben. Ich hab's genau gesehen. Nimm Felshaufen. Ja, man kann auch noch schießen, also die Mechanik is noch da. Des heißt, Geronimo! It came close, but I don't think it'll hit it again. That shot was one in a zillion. Der Herr Schmid schreibt: Ist es eigentlich Absicht, dass du Piratenschiff im Titel geschrieben hast? Nein, da han mir meine Gichtpratzen heut Nachmittag einmal eine Viertelstunde ausgekommen und dann is da Piratenschiff gestanden. Keine Ahnung, wie das passiert. Wir waren mal vorher auf einem Piratenschiff, deswegen, jetzt sind wir auf einer Insel, dass wir da so schnell durch Akt 2 durchkommen, hab ich nicht kommen sehen. So. Geh zu Damm. Vorher hab ich schon was gelesen, ich soll da mal das Schwarzpulver drauflegen. Sollen wir da mal das Schwarzpulver drauflegen? Und mit unserem, wo wir vorher da direkt daneben gefunden haben. Jetzt pass auf. Benutze Schwarzpulver mit Damm. Benutze Feuerstein mit Schießpulver. Flint works best with things made of steel. Benutze Feuerstein mit Kanonenkugel, die aus Eisen ist. Was ist denn jetzt wieder? Was passiert? Was ist denn jetzt passiert? Jetzt haben wir einen Damm weggesprengt, jetzt ist der Fluss und kein vertrocknetes Flussbett mehr. Okay. Blablabla. Was machst du bei 100.000 Abos? Was mach ich bei 100.000 Abos? Meinen Kanal löschen. Merci für deinen Zwickel. So, gehen wir mal zum Fluss. Schauen wir uns den Fluss so. Teich. Na, zum Teich müssen wir. Schon wieder eine komplett neue Szenerie. Da liegt der Tote! Ah! Geh zu ungesund aussehendem Mann. Ah, es ist so schee. Jetzt, es ist so schee. Geh zu ungesund aussehender Mann. Weißt, das heißt net toter Skelett oder sonst was. Es ist ja schon wieder ein Seil. Das ganze Spiel ist voll mit Seilen. Nimm das, garantiert kann ich's nimmer. Erst einmal, oh, Entschuldigung, mein Fehler, mein Fehler, F10. This is an old friend of mine, the one I sailed here with. Das ist ein alter Freund von mir. He's lost weight. Never looked better. Es ist so gut gemacht. Es ist mit so viel Liebe zum Detail gemacht. F10! Nice! Und schon wieder liegt eine Notiz am Rand. Monkey Island ist eine einzige Insel der Notizen, Alter. What happened to him? He looks pretty bad. Leave me alone, would you? What happened to him? Das han die zwo aus dem Protokoll, die mit unserm Schiff da schon einmal hingefahren han. Nehm ich halt an, oder? Der Captain und der andere und der Toothrot. Er hat ja geschrieben, der Toothrot soll aufhören zum Schnorren und den ganzen Scheiß. Dann ist das da wahrscheinlich der Captain. Was haben sie denn da aber auch da? Was ist denn das für ein Konstrukt, Alter? Was ist mit ihm passiert? What happened to him? Oh, nasty accident. He was trying to put up a swing. Er wollte eine Schaukel bauen. Warum? Ja gut, weil er langweilig war. Und dann ist er gestorben dabei. Ah, wie sind Sie hier gestrandet? Guybrush, du hast doch das Protokoll. Vielleicht können wir ihm das geben. Wir haben doch dieses staubige Logbuch. Vielleicht können wir ihm das geben. Wie sind Sie hier gestrandet? Sind Sie hier ganz allein auf der Insel? Ich bin Guybrush. Ich will jemanden retten. Entschuldigen Sie, ich habe ein dringendes Geschäft. Wenn er sich dann hinterm Baum verstecken tät und, weißt du schon, ja. Was ist mit Ihren Hosen passiert? Stimmt, der hat keine Hosen an. Bester Mann! Mister Toothrot! Scheiß auf Hosen, Alter! What happened to your pants? What pants? Also, best game ever. Kannst verzählen, was du möchtest, oder? Wie sind Sie hier gestrandet? How did you get stranded here? Well, I sailed here with a friend of mine 20 years ago. We hoped to discover the secret of Monkey Island. But my friend met with a horrifying and tragic accident, which claimed his life. And I couldn't sail the ship back by myself. Press F for respect für Raiden, für Twitch-Leitung. I trained a bunch of chimps to crew the ship and sail it back to Melee Island. Sepp, merci dir. They were supposed to get help and come back for me. Jetzt hab ich nicht aufgepasst. Burgner Sepp, was schreibt er? Mein Hirn sei. Ja, das schaut so aus. Weeks on a boat full of monkeys. Oh, joy! Jetzt hab ich nicht so hundertprozentig aufgepasst. Was? Wo schreibt das? Ein YouTube-User schreibt, das ist eine hosenlose Frechheit. Sind Sie hier ganz allein auf der Insel? You're the only one on the island? I'm the only civilized person on the island. There's a native tribe of hunter-gatherers. Das sind die Eingeborenen, an die erinnere ich mich noch. Hunter-gatherers, actually. Kopfjäger und Sammler. They are cannibals, but they're not dangerous. Unless you lend them something. Ich bin so gespannt, was das für, ich kann mich nimmer erinnern, was das für eine Art von Kannibalen war. Das ist mit Sicherheit auch wieder irgendein Blödsinn. Ich bin Guybrush. Ich will jemanden retten. I'm here to rescue someone. Ich verkaufe diese Leder. Well, here I am. Glad you came to rescue me. Though you might have been a bit earlier. The fine on that overdue library book should be pretty big by now. Let's go! Let's go! That's not exactly what I meant. Okay, den können wir doch mitnehmen. I sailed here in pursuit of the governor of Melee Island, who's been kidnapped by a ghost. Elaine! Oh, fine. Don't rescue me. I like it here. The rain on my head, the wind at my back, the bugs on my plate. Well, perhaps I could take you back too. But I've got to rescue the governor first. Ja, das ist okay. Das ist ein Deal. I think she's on that ghost ship underground. Oh, okay. Dringend, haben Sie den Kannibalen was geliehen? Sie erwähnten einen Schlüssel von den Eingeborenen. You say you got a key from the locals? I lent my banana picker to 'em, and they never gave it back. As collateral, they gave me this enormous cotton swab. It opens the monkey head, see? Not like I ever need to go into the monkey head, but if they want it back, I've got to have my picker first. It's a matter of pride, you know. Ich erinnert mich, absolut, so richtig geil, so richtig geiles Déjà-vu. Mit dem riesen Wattestaberl, ich hab e Bildl im Kopf, in dem Dorf von die Kannibalen is e riesengroßer Affenkopf und da muss man mit einem riesen Wattestaberl einfahren und dann geht er auf. Geben Sie mir doch einfach den Schlüssel für den Kopf. Why don't you just give me the key to the monkey head? Gib, gib, gib. No, I need it to get back my banana picker. So, Banana Picker! Ja gut, das heißt, wir müssen von den Kannibalen einen Banana Picker kriegen. Oder? Yes, me too. Der gute alte Mann muss kacken, offensichtlich. Jetzt pass auf, jetzt probieren wir was. Wir haben doch auf dem Schiff, untersuche Prospekt, Pamphlet? Was ist ein Pamphlet gleich wieder? Keine Ahnung. Merkblatt. Weißt du, Henschel Sepp, merci. Zum 40. Mal wahrscheinlich. Ich lese eh schon nimmer. Ich unterhalte euch da so. Jetzt lauft er davon. Der Zipfel. Ah, zefix. Das, glaub ich, haben wir ins Feuer geworfen. Was ist denn das da? Untersuche Memos. Was für Memos? To the Monkey Island cannibals. Please stop moving this. Ah, das haben wir schon gehabt. It is delicately balanced. Herman Toothrot. Herman Toothrot. To the ghost pirate LeChuck. We must ask you once again to curtail your nightly activities in the sacred Monkey Head area. Decent people are trying to sleep. Kindly keep the noise level down. The Monkey Island Cannibals. Okay, ist ja beim zweiten Mal nur witzig. We saw you taking that woman with the scarf down there. Oh, hoppala. Ja, ist gut, ist gut. Untersuche ungesund aussehenden Mann. He doesn't look good. Ja, schaut nicht gut aus. Ja, okay. Na, na, na. Teich zurück, da liegt doch schon wieder eine Notiz. Ich hab's doch genau gesehen. To the Monkey Island cannibals. I don't mind you worshipping in front of the sacred monkey idol, which doubles as my home and secret base of operations. But could you please refrain from leaving messy sacrifices on my porch? Also, please do not enter the monkey head. Natürlich werden wir den Monkey Head entern. Ah, ich erinnere mich nicht mehr dran, sag ich euch, was ist. Ist der LeChuck im Affenkopf drin? Ich hab keine Ahnung, Alter. Kommt man da nicht, kann man, geh zu ungesund aussehen, gibt's da auch nicht mehr? Gibt's da, ja gut, da war jetzt eine sehr lange Konversation mit dem Mr. Toothrot. Jetzt nochmal zu Nostalgie-Level. Brr, brr. So. Zurück. Was genau haben wir jetzt eigentlich gekriegt und was ist eigentlich, wo haben wir jetzt eigentlich? Jetzt pass mir auf. Wir müssen irgendwie zu den Eingeborenen. Wie kommen wir da hin? Ich hab doch keine Ahnung. Kommen wir da irgendwie vorbei? PH, oh, PH, vergelt's Gott für den Zwickel. Was schreibt er? Nur mehr ein Zwickel für Leberkassemmel. Die werde ich mir genehmigen, Alter. Brudi, Bussi aufs Nussi, danke dir. Ah, Lichtung. Schau, da geht's noch weiter. Achtung, Achtung, bevor wir da reingehen, F10. Ja gut, aber was haben wir auch groß erwartet, wie das ausgeschaut hätte. Ab auf die Lichtung. Was kann die Lichtung? Private Property! Private property. Worshipping is permitted, but please do not enter the monkey head. GP LeChuck. Ich glaube, ich weiß, was kommt. Achtung, F10, haben wir vergessen. Haben wir vergessen. Hansel! Wo ist die Amiga 500 Zeit? Lang vorbei, leider. Kurzes Experiment mit der älteren Generation, der aus dieser Generation von diesen Spielen stammt. Augen zumachen. Zwei Situationen von damals, die ich nie vergessen werd. Samstag, 1996, mit einem Eimer voll Cornflakes oder Fruity Loops auf Pro7 Kinderserien schauen. Leider war damals niemand da, der mir gesagt hat: „Brudi, genieß es, besser wird's nimmer.“ Zweite Situation. Es ist ebenfalls 1996. Du sitzt mit drei Kumpels auf der Couch, a jeder hat einen N64-Controller und du spielst, oder ihr spielt, Perfect Dark, GoldenEye, Mario Party, Mario Kart, whatever. Die Mom schaut kurz rein: „Hey, möcht's was zum Trinken, möcht's was zum Essen?“, das und das und das das ganze Wochenende lang. Da war auch keiner da, der da sagt: „Brudis, besser wird's nimmer.“ Press F for Respect für die Zeit. Gab.tv! Bissel Zunder fürs nächste Grillfest. Herr Gab.tv. Merci dir für dein Zehner. Stop it! Please! Please! Merci dir. Das nächste Grillfest ist am Samstag. Moink Balls! Nom! So, F10. Achtung, F10. Schaut aa gut aus. Man moant awwer net, weil des san so fette Pixel. Des, wennst du emol genau anschaust, wie fett das eigentlich die einzelnen Pixel san, dann is ja völlig ein Wunder der Natur, dass die Hintergründe und Vordergründe, die sich da so verschieben, dass die so gut ausschauen, wie se ausschauen. Totenpfahl. The artist carved his name on it. Made by Red Skull. Red Skull. Okay, das is der Totenpfahl. Kann man mit dem Totenpfahl was tun? Schubsen um! I can't move it. Schädel. Achtung, Schädel untersuchen. Olle, Donkey Kong 64 war wirklich geil, ja, das stimmt. Werd ich nie vergessen, wie ich das zu Weihnachten gekriegt hab. Geil, geil. Henschbau, sind wir alle zum Grillen eingeladen? So viel Platz hab ich net. Geh zu, oh, da steht Leiche. Shish Kebab. Was, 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 was? Shish Kebab. Shish Kebab? Kann mir bitte jemand außerfinden, was das für Shishka Joe. Shishka Joe. Shish Kebab, Shishka Joe. Shishka Larry. Shishka Larry. Was soll denn der Blödsinn wieder? Shish Kebab. Shishka Joe. Shishka Joe. Shish Kebab. Shish Kebab. Shishka Larry. Shish Kebab. Is das a Kebab-Witz? Net wirklich, oder? Das is doch kein Kebab-Witz. Alter, wenn das a Kebab-Witz is, dann. Oh, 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 okay. Wolle, ja, an den Ärmel erinnere ich mich noch sehr gut. Nasty case of yellow waxy buildup, though. Yellow waxy buildup, though. Hallo, Kaiser! Shish Kebab is Schaschlik. Gelernter Koch. Is das ernsthaft? Is das ernsthaft der Schaschlik und Kebab an? Best game ever. Ja, ziemlich eindrucksvoll. Was? Lassen Sie mich allein, bitte. Yes, it's quite impressive. Impressive. It'd be a great tourist attraction if anybody could ever find the island. Excuse me, I've got some pressing business to attend to. Yes, me too. Er muss aber oft kacken. Man muss doch da aber irgendwie einikommen, oder? Geh zu. Mal öffnen. Is das doch kein Tier, oder was nicht? Achtung, F10! Nocturnus! Mister Nocturnus, ich danke Ihnen. Weil kriegst die große Tröte. Kriegst die große und die kleine Tröte. Mister Nocturnus, herzlich willkommen im Vollbier-Squad, der beste Squad der Welt. Vielen herzlichen Dank für deine Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi, ab in den Chat, habe Herr Nocturnus. Ich hoffe, Sie haben Spaß. So. Des Battle hab ich noch sehr wohl drin. Seiching! Bin 96er Baujahr. Bin 96er Blowjob. Und nach alle Gebote machen wir an N64-Party mit alle Klassiker. Meine Neffen 8 und 6 staunen von der damaligen Technologie. Nein, ich glaub, man kann, wenn du 6-, 7-, 8-jährige Neffen oder Kinder oder wie auch immer hast und die noch net mit der aktuellen Spielegeneration schon vollbumpt werden, dann kannst du denen dieses Gefühl von damals durchaus wahrscheinlich wiedergeben. Ja? Bin ich mir sicher. Und selbst wenn du einer sowas wie Monkey Island gibst und die nix anderes kennen, wie Fortnite und was sie halt mittlerweile alles kennen, dann kann das, glaub ich, durchaus in der jetzigen Generation immer noch den Zauber entfachen, den wir damals in den 90er hatten. Ja. GoldenEye für Nintendo 64 ist doch auf dem Index gelandet. Pass auf, Scheibe, jetzt pass auf. Ich komm gleich wieder. Komm gleich wieder. Ich hab hier was. Dieses Spiel, das is a Originalschachtel. Mit Spiel is net drin, das is in einer Kiste, wo alle anderen sin. Irgendeine Vorstellung davon, was Original, bitch. Aus irgendeinem Grund, weil's eben damals auf'm Index gelandet is, hab ich mir nur diese Schachtel aufgehoben. Von alle meine Nintendo 64 Spiele. Das is die letzte Schachtel, die ich noch hab. Is das Ding was wert heut? Ich hab keine Ahnung, ich hab nie nachgeschaut. Alter, was bist denn du für ein Sammler? Gönn dir, Brudi, Anlage is da. Ich bin kein Sammler, net wirklich. Sonst hätt ich nämlich auch noch eine Ocarina of Time Schachtel, originale, hätt von alle Spiele Collector's Editions und was weiß ich was alles. Eine Cyberpunk Collector's Edition hätt ich gern für den PC. Für die geb ich auch gern 500 Euro aus, das war mir wurscht, aber du kriegst ja keine. So, Kinder, weitermachen müssen wir. Meta! Raiden! Ocarina of Time werd ich auch nie vergessen. 2 Jahre hab ich für den scheiß Wassertempel braucht. Werd ich auch nie vergessen, den hab ich bei meinem Pap in Minga an einem Wochenende gemacht. 98, da war ich 12. Der war schwierig, ja. Der war schwierig. Und Ocarina of Time is bis heut das beste Zelda, das sie jemals gemacht haben. Haut zwar bloß ab mit einem, net Wind Waker, Entschuldigung, mit Breath of the Wild Scheißdreck. Da glaub ich, bin ich der Einzige auf der ganzen Welt, der das net packen kann. So, Meta müssen wir, bis spätestens 9:30 weitergeht. That's the second biggest monkey head I've ever seen. Das ist der zweitgrößte Affenkopf, den er jemals gesehen hat. Warum denn der zweitgrößte? Zeiching! Die Schachtel plus Spiel is sicher ein Hunderter wert. Hätt ich jetzt ehrlich gesagt auch geschätzt. Was jetzt net der Teufel is. Herr Zankl! Servus Birger, is alles soweit fit? Hashtag Vollbier-Squad. Herr Zankl, fit as always. Merci für den Zwickel. So, wir müssen jetzt da ein bissel weitermachen. Jetzt drücken wir einfach mal auf H, weil ich nicht mehr weiß, wo wir waren. Du solltest das Seil mit zur Schlucht nehmen, um damit, was? Was, um damit was? Ach, du, Seil mit zur Schlucht nehmen, okay. Der Chris Hunter schreibt, ich schick dir ein Foto von der CE von Cyberpunk. Ich hätt mir schon fast eine gekauft für die Xbox, obwohl ich gar keine Xbox hab. Ich möcht die Figur haben, das wär geil. Da mein ich wieder mal Zeit für einen Nostalgie-Stream. Herr, was, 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 was? Ah, du meinst die alten Spiele. Ja, da wenn Nintendo nicht so ein massives Problem damit hätt. Twilight Princess is auch nicht schlecht. So, zur Schlucht. Was für fucking Schlucht? Ich weiß gar, da oben waren wir noch nicht. Jetzt gehen wir mal da auf. Da, wenn man übrigens die einzelnen Orte anklickt, dann, da kann man nicht auf, oder was? Da kann man, Flussgabelung. Boy, it sure is hot here. Jetzt kann man auch nimmer da umgehen. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Nimm das Seil mit zur Schlucht. Wo is denn die Schlucht? Was für Schlucht, Alter? Spalte. Was zur Hölle? What the fr is this? Erst einmal sauber F10 druckt, aus Sicherheitsgründen. Da liegt Paddel! It's a pair of oars. Kräftiger Baumstumpf. Looks sturdy. Geh zu starker, hab schon verstanden. Hab schon verstanden, deswegen haben wir auch zwei Seile. Einmal Seil. Aha. Herr Kreuzbot, spiel Dead Space 2, dann hast die 500 Euro leicht in einem Stream, wenn's so eskalierst wie bei uns. Nach der Sommerpause eskalieren wir wieder, okay? Wir haben jetzt ein Jahr lang, haben wir so krass eskaliert, jetzt muss einmal was Ruhiges her. Deswegen besinnen wir uns auf Monkey Island. Ist das okay? Und ganz ehrlich, es ist dieses Jahr schon so eskaliert, dass wenn's das restliche Jahr nicht eskaliert, dann ist es auch nicht so schlimm. Merci an dieser Stelle übrigens einmal, Leute. Wenn's euch gefällt, Daumen nicht vergessen für die YouTube-Zuschauer, Follow nicht vergessen für die Twitch-Zuschauer, der noch keins da lassen hat. Und ansonsten, falls Leute erinnern, die immer noch nicht abonniert haben oder die Glocke aktiviert haben, die tun doch das bittschön, weil, ich weiß doch selber nicht warum, aber jetzt, das ist eine gute Sache, heißt's. Untersuche die Paddel. It's a pair of oars. Nimm die Paddel, oder? Kann man die nehmen? Na, was der alles dabei hat in seiner Hosentasche, schau dir mal das an. Paddel, Kanonenkugel. Das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn. Hoppala. So, die Frage. It's spooky, and I'm not going any further. It's spooky and I'm not going any further. Also, mir haben uns jetzt da obigeseilt und haben die Paddel aufgenommen. Für was brauchen wir Paddel? Ja, mir haben da net, da is ja a Boot. Ja, aber wo soll ich hiebodeln? Ich kann nirgendswo hiebodeln. Ich kann ja nimmer zurück aufs Schiff bodeln. Das hab ich ja zusammengeschossen. Aus Versehen. Headshot. Pro-Gamer. Jetzt schon Ruderboot, da fein ja ganz markant zwei Paddel. Benutzen. Paddel mit Boot. I can paddle it with these oars. Da dämmert aa noch was leicht und das erinnert mich nur, weil das hat damals schon so affig ausgeschaut. Das hat ein bissel ausgeschaut wie so ein Vogel. Ich hab keine Ahnung, wo wir hinfahren müssen. Öffne, der Feider, der schreibt, öffne das Fernrohr. Das Thema. Oh, kann ich grad net. Da werden wir jetzt mal erst mal irgendwo hinpaddeln müssen. Instinktiv paddelt man nach rechts. So, keine Ahnung. An den Strand da. Da haben wir schon was gefunden. Schalten wir wieder um. Geh zu Flasche. There's a message in it. Schon wieder eine Notiz. It's a memo. Ja. Monkey! To Herman Toothrot. Gleich. From Yammer, Hem and Haw, attorneys at law. Jammer, Hammer und Regarding suit against Cannibal Tribe over malicious tossing of your oars into a chasm. I think we have a case here. We can probably soak them for emotional distress and possibly punitive damages as well. Sounds like legalese. I don't think I can translate the rest. Also, wir haben ja die Paddel aus. Jetzt kommt er wieder! Did you come in the ship I saw out there? You're braver than you look. Ja, das Schiff is nimmer da, Alter. Actually, it looks a lot like a ship I used to own. Ich bin von einem Kerl namens Stan reingelegt worden. I got taken by a guy named Stan. Stan of Stan's Used Ships on Melee Island? Excuse me, I've got some pressing business to attend to. Yes, me too. Ja, dann werden wir wahrscheinlich weiterrudern müssen. Ich hab jetzt so ein bissel das Gefühl, ich glaub, die Flasche, die hätt man vorher schon finden können. Ich mein, die Beach da, der Strand, war vorher schon zugänglich. Ich muss jetzt da nochmal die, wie tu ich denn das? Benutze Ruderboot, ja. Da müssen wir außen rundum paddeln und dann werden wir da irgendwo landen müssen oder weiter im Norden um. Paddeln. Paddeln! Guybrush, du musst paddeln! Und schon paddel ich dir eins. Der Scheibe schreibt, zockst du mal im Stream mal irgendeinen Dark Souls Teil? Das war eigentlich fast der Plan gewesen. Also Dark Souls 3 hab ich so gesuchtelt, dass ich es immer noch nach 5 Jahren auswendig kenn. Das werden wir net spielen. Das Einzige, das ich net kenn oder net gescheit kenn, ist Dark Souls 2. Samt die DLCs, die sowieso gar net. Das war eigentlich auf dem Plan gestanden anstatt Hellblade. Wenn wir mir vor der Sommerpause noch früh genug mit Hellblade fertig werden, dann vielleicht, dann vielleicht. Schon wieder eine Notiz! Herman. Wer schreibt denn da so viel? Please return our key to the monkey head. The cannibals. Ja. Es ist ja alles schön und gut. Aber der braucht seinen Bananenpflücker. Was gibt's jetzt da überall? Nix. Es gibt das Dorf. Und jetzt werden wir auf die Kannibalen treffen. Und wir drücken F10. Ja, an das erinnere ich mich noch. Das ist so markant, das weiß ich noch. Schauen wir mal, was da alles gibt. Schauen wir mal, was da alles gibt. Geh zur Hütte. It's an empty hut. It's an empty hut. Was haben wir da Neues? Untersuche Hütte. This hut is very empty. This hut is very empty. Und dann so, untersuch mal die Hütte. I can't see inside from here. Oh. But I'll bet it's empty. I bet it's empty. Was haben wir da? Das ist doch auch schon wieder so markant da. Der Knochen. Kann man da noch irgendwas tun? Untersuchen? Nein. Da gibt's nichts. Wir werden jetzt wahrscheinlich gleich auf die Kannibalen treffen. Achtung, schauen wir die Hütten noch. Boy, this is the emptiest hut I've ever seen. Die ganzen scheiß Hütten sin alle leer. Schau mal, was er da sagt. No two ways about it. Kein Zweifel. This hut's empty. This hut's empty. Und die hintere, vielleicht is die aber auch net empty. I bet if I looked up empty in the dictionary, Wenn ich das Wort leer im Wörterbuch nachschlage, ist dann ein Bild von dieser Hütte. Ja, aber irgendwo muss doch da weitergehen, das gibt's ja net. Kann man nach links weitergehen. Denke. Oh, schau hier, was da ist. Was haben wir? Was ist das wieder alles? Großer Steinkopf. It looks big and empty. Ja, warum ist da alles big und empty? Was haben wir da? Obstschale. Looks a little overripe, except for those nice juicy bananas. Gib mir die Bananen! Banana! Ja, wie viele Bananen haben wir jetzt? Zwei. Wie viel haben wir dem Aff schon gegeben? Drei. Das heißt, fünf. Und jetzt? Du solltest die Bananen dem Affen im Dschungel bringen. Das mit dem Hinweis, die mir ja ganz, ganz wichtige, hoppala, jetzt hab ich aus Versehen schon wieder daneben geklickt, ich Trottel. Ganz wichtiger Hinweis, diese Is that a banana in your pocket, or are you just glad to see us? You've got a lot of nerve stealing from the notorious Monkey Island cannibals. You're cannibals? Well, yes. Although lately we've been trying to stay away from red meat. Only for health reasons. We're still as vicious as ever. Oh, especially with tourists who try to steal our stuff for souvenirs. Well, what do you have to say for yourself? Is that a banana in your pocket or you just happy to see us? Und er hat noch eine Zitrone am Kopf. Esst mich nicht, ich bin ein mächtiger Pirat. Esst mich nicht, ich gebe euch alles. Okay, dann kocht mich halt. Macht mir nichts aus. Hinter dir, ein dreiköpfiger Affe! Look behind you! A three-headed monkey! Hey, do you really think we're that stupid? Ich liebe dieses Spiel! If I were you. Okay, dann. Wie gut ist denn bitte? Sag, wie gut das ist. Kann ich gehen? Spiel irgendeinen Scheiß von allein, hab ich die Ehre. Es ist so gut. Look behind you! A three-headed monkey! Sehen Sie jetzt, was ich, ja, und jetzt schauen Sie halt nicht nochmal. We're not going to fall for that old trick again. Es ist so gut. Es ist so gut. Unless, if you had some sort of offering for us, something that we could pass on to the great monkey, well? Ich muss einer was opfern. Den einen Affen wahrscheinlich, der uns jetzt dann gleich folgt, oder? You ain't going nowhere until you give us something. Ich muss einer jetzt schon was geben. Ja, aber was? Oh, das Fernglas hätt ich öffnen sollen, hat's geheißen, gell? Obviously, you have nothing for us. We might eat you, we might let you go. We'll have to talk about it with the village nutritionist. Come, let me show you our guest hut. Ja, die empty guest hut. That should do it. Wo haben wir irrt? An das erinnere ich mich auch nimmer. Obwohl das Ding da so markant ist. Achtung! F10! Was ist das? Das ist der Banana Picker! Natürlich! Was auch sonst! Und ein Skull und a Bowl of Bones. Was ist denn das, Alter? Schale mit Knochen heißt Englisch übersetzt dann Bowl of Bones. Ja, Brudi, nimm den Scheiß. Nimm Bananenpflücker. Freilich, den schiebst du in die Hosentaschen rein, der ist zwar zweimal so groß wie du, aber wurscht. Warte mal, dann nehmen wir noch den Totenkopf mit, den kann man garantiert auch mitnehmen. Ja, freilich. Und eine Schale mit Knochen, weiß ich nicht, die nehmen wir auch mit. No thanks. They've still got some meat on them. Da ist noch Fleisch dran. Bäh, ekelhaft! Ekelhaft! Fenster! I can't get through it. Ah, da kommt er nicht durch. Lianen! I don't think hanging myself is the answer. Ich glaube nicht, dass Aufhängen die Lösung ist. Schon wieder Notiz. I'm not giving you bloodsuckers your key to the monkey head until you return my banana picker. HT. Oh, HT. Herman Toothrot. Da kann ich jetzt die Tür. This door appears to be locked. This door appears to be locked. So, was kannt ma da jetzt tun müssen? Die Lianen, Fenster, was haben wir da draußen? Fenster und so. Schale mit Bohnen, hätt ich jetzt fast gesagt. Mit Knochen, untersuche Schädel. What a cute little skull. Kann ich vielleicht mit dem Bananenpicker da irgendwie außigreien, oder? There are no bananas to pick there. No bananas to pick there. Da han aa nochmal Lianen, wart einmal. I don't think hanging myself is the answer. Ja, aber irgendwie, wart einmal, benutze vielleicht den That doesn't seem to work. Nee. Was haben wir jetzt so groß gekriegt? Wir können immer nur das Fernglas öffnen. There's a nifty lens in it. Gut geschliffene Linsen haben wir jetzt gekriegt, aber was tun wir mit denen, Kruzifix? Mal auf F10 umschalten. Bowl of Bones, Window. Ein loses Brett? Looks loose. Sterben verloren tät ich jetzt, wenn wir jetzt mit dem Fuß draufsteigen und dann fliegt e Möwe und außer. Wart einmal, mal öffnen. Ah! Geh zu Loch! I might fit through that hole, but I don't think this banana picker will. Aber den Bananenpflücker muss ich hier lassen. Das war zu einfach gewesen. Da komm ich jetzt aus dem Maul von dem Typen da raus. Na, jetzt. And no, I'm not getting squeamish. I'd love to eat the guy. So let's do it. But think of your arteries. We are cannibals, for crying out loud. Yeah, but cannibals have to watch their saturated fats just like everyone else. Das Spiel passt besser in die jetzige Zeit, wie man meint. Ja, aber und jetzt halt? Du solltest die Bananen, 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 Affen, Bananen, Affe. Ja, kriegen wir. Das ist jetzt ein weiter Weg. Ja, genau. Rudern, abrudern, Guybrush. Abrudern, Guybrush. Komm. Ah, das dauert ja ewig. Das dauert ja ewig und drei Tage, so wie du ruderst. Mister Guybrush, so ein mächtiger Pirat bist du aber nicht. Los jetzt, los! Den Affen müssen wir füttern. Guybrush, was tust denn? Akime, ja, was, weiß ich nicht. Währenddessen könnt ihr euch die Geschichte von Herr der Ringe und Hobbit gleichzeitig vorlesen. Ich lese euch dabei vor, was hinten auf der GoldenEye-Schachtel oben steht. Ist übrigens englische Version. You are Bond. James Bond. You're assigned to covert operations connected with the GoldenEye weapons satellite. M will brief you on your mission and objectives from London. Q Branch will support your efforts with a plentiful supply of weapons and gadgets. Moneypenny offers you light-hearted best wishes, and you're off. Exciting 3D environments, highly intelligent, highly intelligent enemies. Holy shit, motherfucker. Numerous Q gadgets and weapons. Battery pack memory saves game progress. Feel your weapon recoil with the Rumble Pack. Battle against your friends in the four-player mode. So, haben wir fertig paddelt? Ja, haben wir. Wo ist der Affe überhaupt? Ich muss ja hier jetzt zu. Ja, warte mal, da paddelt man zum Strand. Paddelt man zum Strand. Da haben wir zu Fuß wahrscheinlich schneller. Los, los. Schneller, schneller. Ab zum Affen. Guybrush, Guybrush. Du, ja, wo gehst denn hin? Obi so ist, du Zipfel, du. Da, zum Affen. Ab zum Affen. Jawohl. So, jetzt halt. Gib Banane dem Affen. Da, eine geht noch. Affenmann, eine geht noch. Und jetzt? Lauft er mir jetzt nach, finally? Kann ich mit dem auch rudern? Ja, Alter, jetzt mach mich hin, komm. Haben wir nicht den ganzen Tag Zeit. Wir haben doch keine Zeit! Strand! Ab zum Boot! Benutzen Boot! Paddeln! Was ist mit dem Aff? Aff! Wo ist denn der Aff? Wo ist denn der Aff? Der geht ja gar nicht mit. Jetzt warte mal. Vielleicht kann man. Mit dem Affen muss ma dann auf derer Seite was mache, oder was? Da is er. Ich hab zwar keine Ahnung, was der jetzt tut. Oder was ma da jetzt tun, aber vielleicht. Ja, wart einmal. Made by Red Skull. Die Zipfeldinger da schauen so markant aus. Made by Sharptooth. Sharptooth? Red Skull. That doesn't seem to work. Monkey! Ignoriert der feine Herr meine Donation. Na, na! Oh, Scheiße, Alter, Entschuldigung! Bei meiner Bank kann man personalisierte Bankomatkarten machen lassen. Darf ich ein Bildl von dir mit, na, lass das, auf meine drucken? Gell, gell, Wichser. Meine Bank kann man personalisierte Bankomatkarten. Also EC-Karten. Ja, meinetwegen. Ja, why not? Tu es. So. Ich weiß jetzt auch nicht so recht, was man da tun kann, gell? Bin mir auch gar nicht sicher, ob man. Machen wir einfach so. Zieh an der Nase, um den Affen zu zeigen, wie man das Tor öffnet. I can't move it. An welcher Nase, Alter? I can't move it. Das is also die Nase. Das da unten is keine Nase. Okay. Wer soll denn da, also wenn du da keine Hilfe nicht hast, wer soll denn da jemals draufkommen? Da suchst du ja behindert. Das weiß ich auch nimmer. Das weiß ich nimmer. Die Frage is jetzt, was ich da drin soll. Ich hab ja das Ding noch nicht. Was haben wir da? Mickriges kleines Idol. Idol. Da is eine Anspielung auf Day of the Tentacle. Wer kennt Day of the Tentacle? Ab in den Chat. Wie gut. Geht so riesig. Definitely the second biggest monkey head I've ever seen. Geil. Ja, aber so, was haben wir da für? Da haben wir einen Totenkopf, Kanonenkugel, so Linsen. Hoppala. Ich drück aber instinktiv auf mickriges kleines Idol. What a cheap piece of mass-produced tourist crap. On the bottom it says, "Made by Lemonhead." Lemonhead! I doubt anyone will miss this piece of junk. Kann ich ihnen das als Opfergabe geben? Und wenn du mich fragst, ist das da hinten an meinem Mauszeiger die zweite Tentakel, die grüne Tentakel und lila Tentakel. Kann ich ihnen das als Opfergabe geben? Das wär mal, bevor ich da jetzt nochmal um die ganze Insel ruder, kann ich ihnen das Ding als Opfergabe geben? Wahrscheinlich schon, oder? Der Herr Vorgärtner schreibt, ja, frag mich nicht, sagt der andere. Ich kenn's, nimm das kleine mickrige Idol mit für die kleine. Okay. Hätt ich jetzt wahrscheinlich auch da. Muss der Affe jetzt, der hängt jetzt forever da dran, oder was? Achtung, Nostalgie-Flashback! Er schaut ein bissel creepy ghosty aus in der Pixel-Version von früher. Keine Ahnung, ich kann mir nicht helfen. Ich hab die ganze Zeit ein dummes Idiotengrinsen im Fressbrett, wenn ich das Spiel spiele. Ja, es ist einfach so schön. Es ist so schön. Es ist so schön. So, paddeln. Guybrush. Ja, währenddessen, weiß ich nicht, lese ich euch wieder ein bissel was vor. Gibt nix mehr zum Lesen. Aber die Grafik hinten um, die ist sagenhaft, Alter. Die ist sagenhaft. Ich glaub, ich kenn das zweite Level namens Facility, kenn ich heut noch auswendig. Ja, was haben wir das Spiel zu zweit und zu viert gesuchtelt? Wenn ich da naufdrück, dann paddelt er schneller! Das muss er mir jemand sagen. Das muss er mir jemand sagen. Ein in den Dschungel mit dir! I don't see anything special about it. Just Play, ist das etwas von N64? Ja, das ist GoldenEye. So, schneller ab zu den Kannibalen, ihr kriegt sogar ein Idol. Ein kleines Idölchen. Gefühlt hammer mir vielleicht schon ziemlich weit, oder? Ich drück jetzt mal auf Speichern. Ich drück jetzt mal auf Speichern. Ja. Speichert einmal. Da muss ja 66 % erscht. Anfühlen dut es sich, als wären mer gleich durch. So, wo sind jetzt die furchtbaren Kannibalen? Wo sind denn jetzt die scheiß Kannibalen? Ah. Ah, the banana thief returns to the scene of the crime. Maybe we should just eat him right now. Do you have any idea how much cholesterol is in one of these things? Now then, how did you break out of our hut, and why did you come back? Esst mich nicht, ich gebe euch alles. Don't eat me. I'll give you anything. Ich verkaufe dir diese tollen Lederjacken. Anything? We'll give you one more chance to trade something of yours for your freedom. Well? So, jetzt geben wir einer Untersuche, na, gib kleines Idol an Kannibalen. Ja! Hey, wow, this is impressive. Lemonhead, take a look at this. Oh, that's nice. And it says, "Made by Lemonhead." Just like one of mine. We should take this to the great monkey. Yes, I agree. We are very grateful to you for this fine gift. If there's anything you need on Monkey Island, just come see us. Ja, den scheiß Bananenpicker brauch ich! Wann krieg ich den? Gib mer'n! Wo hat's jetzt hier, Zipfel? Ja, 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 ja. Nimm. So, und jetzt? Jetzt müssen wir den anderen wiederfinden. Da ist er! All I want is my banana picker back. Banana picker! But will they give it to me? Ja! They want the monkey head key back first. Ha! That'll be the day. Don't you think they're being unreasonable? It's not as though I'm asking for a lot. Okay. Gib Bananenpflücker an Herman Toothrot. Hey, thanks. I thought I'd never see this again. Here, you can take this key to the monkey head back to the natives. Okay. And don't worry, I won't use it or anything. Ja, was haben wir jetzt? Haben wir jetzt das Ding gekriegt, oder was? Jetzt haben wir ein Riesenwattestäbchen! Jetzt können wir dem Affen zaubern, so eine Schleife und dann haben wir da, oder? Haben wir dann da, dann haben wir drin, oder? Ist das, das kann doch aber auch nicht schon. So, zurück paddeln, paddeln, paddel zum Strand. Paddel, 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 paddel. Okay, das ist jetzt hier befoppen. Ich sag lieber nix. Das sitzen wir aus, Kinder, das sitzen wir aus. Au, jetzt wagt Zinis. Tja, Kinder. Schirr mir das Ding nur ein. Oh Gott, that's what she said. What? Oh, oh. Entschuldigung, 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 mein Fehler. Entschuldigung. Was geht, geiler Wichser schon wieder? Warum denn? Jetzt pass auf. Benutzen. Wattestaberl. In riesiges Affenohr. So, es ist so bescheuert. F10! Das ist ein sehr ikonisches Bild für dieses Spiel. Ich hab keine Ahnung, wie weit das wir sind. Aber es fühlt sich noch kurz vor Ende an. Wir haben jetzt, oh, oh. Jetzt glaub ich, haben wir beim LeChuck. Jetzt die Musik. Achtung, F10. Ah! Ah! Ja, das Feeling von damals, wenn's so ein neuer Bereich erreicht hast nach ewig Spielen. Mei, was du meinst, wie lang du früher für das Spiel braucht hast? Bis du auf den ganzen Scheiß gekommen bist, die Sachen miteinander zum Kombinieren, auszuprobieren und so. Damals war das noch nicht so, ich tat mich heut noch hart, glaub ich. Wenn ich nicht einen Chat da hätt und Leute, die sich auskennen. Weiß jemand, wie viel dass mer noch brauchen, wie lang dass mer noch brauchen? Ist das das Ende? Muss mer da noch groß was tun? I had a feeling that in hell there would be mushrooms. Was hat er jetzt gesagt? Irgendwas mit Mushrooms. Warum nicht? Müssen mer hin? Ich tät jetzt gern ein Schwert. Ich weiß das Ende aa einfach nimmer. Wie gesagt, ich weiß, in Akt 1 hab ich wirklich fast alles noch halbscheiig auswendig gewusst. Wo zur Hölle müssen mer hin? Da kann mer doch nix tun. Was tu ich da? Du wirst etwas brauchen, das dir den Weg weist. Hab ich was, was mir den Weg weist? Ein Kompass? When you set sail for Good Value, all winds blow towards Stan's. Warning: contains strong magnet which may interfere with other navigational equipment. What a cute little skull. Hey, Mettwurscht-Kaiser! Meine Brüder und ich haben dann meistens die Screenfun konsultiert, wenn wir stuck waren. So weit war ich damals noch nicht. Da war ich noch ganz schön jung, wie ich das gespielt hab. Dementsprechend schwer war's auch. So, jetzt passen wir Obacht. Jetzt passen wir Obacht. Speichern. Ja, wir haben ja schon einiges zum tun. Ja, da haben wir schon einiges zum tun. Wir haben halt von 33 % auf 68 %. Das heißt, da werden wir heut nimmer fertig. Weißt, was ich euch sag, Kinder? Weißt, was ich euch sag? Weißt, was ich euch sag? A Ruhe is! Warum? Weil a bissel so meine Späßchen wollten, dass wir Valorant zocken. Kommt auch dazu. So, jetzt pass auf. Ne? Speichern. Musi is so schön. Wer liebt dieses Musikstück nicht? So. Der war jetzt noch. Video Sneak Peek. Wehe, jeder Einzelne, der jetzt da herin is und sich das Video nicht anschaut am Sonntag, weil er's jetzt schon gesehen hat. Ich möcht von jedem Einzelnen einen Kommentar drunter haben. Sonst hau ich euch nämlich einen nackerten Arsch. Ist klar? Dafür, dass wir jetzt nicht weiter reden, gibt's ein Video-Sneak Peek. Ist es ein Deal? Ist es ein Deal? Ich hoff's. Ja? Ich hoff's. Ist das okay? Was für Tag ist Sonntag? Der dritte von hinten. Alter, hör mal her. Ja? So. Ja, keine Ahnung. Schauen wir's uns an, oder? Ich mach mich weg. Ist das okay? Ich mach mich weg. Und ich schau mir euch im Chat an und dann sehen wir's schon. Ist das okay? Hey, wir haben ja keine Spenden jetzt während dem Video. Ja? Warum gibt's mehr Katholiken als Evangelen? Weil sie mehr in den Nachwuchs stecken. Der kriegt von mir 11 von 10. So, Kinder, ich tu mich jetzt mit der Kamera auf die Seiten, ja? Und Sneak Peek, Bitch. Für den harten Kern, das hat noch nie geschadet. Ja? Hat noch nie geschadet. Und jetzt halt Bussi aufs Nussi, ich bin gleich wieder da. Ihr schaut euch dabei die so. Habe die Ehre dabei. Habe Die Ehre. I bin's, der Birger. Heit mache mer einen von meine Lieblingsfleischspatzen. I hab a bissel den Eindruck, dass die Sach net so bekannt is, wie's eigentlich sei sollt. Und darum heißt's heit How to Moink Balls. Und alle so: What? Was für Balls? Moink Balls. Kimmt von der Kuh und vom Facke. Welcher bsuffene Deifel hat eigentlich des mit Oink übersetzt? Mu und Oink is gleich Moink. Und anfangen tun mer ganz vorn mit Phase 1. Feinste Zutaten. Für unsere Fleischknädel brauchen mer wie allweil die außerlesensten Zutaten. Du richtst da Folgendes her. A Schüssel, 600 Gramm gemischtes Hackfleisch. Das langt für sechs Moink Balls und je nach Verfressenheitsgrad der Konsumenten für zwei bis drei Leit. 15 Streifen feinsten Bacon. Ich wiederhole, wer braucht Liebe, wenn man irgendwas mit Bacon eiwickeln kann? An 100 Gramm Cheddar-Kasbrocken, gangen aber aa Gouda oder Babybels, aa ganz geil. Dei Lieblings-Barbecue-Sauce, a paar Zahnstocher, an Pinsel und Magic Dust. What the f is Magic Dust? Magic Dust is a Trockenrub und net, was du vielleicht meinst. Magic Dust kann für fast jede Art von Fleischspatzen hergenommen werden und kannst da selber zusammenmischen. Rezepte findest hundertfach im Internet, das braucht's net von mir. Aber das Gewürzelklump is einzeln so schweinsteuer und darum kauf ich's mittlerweile aa selber fertige. Na, ich mag wieder keine Werbung machen, aber wie schon gesagt, wird das bei der Grillerei ungewollt schwer. Und bevor ich in jedem zweiten Kommentar lese: Was nimmst du für Magic Dust und Barbecue-Sauce? Ja, weißt du eh. Und wenn's der grad für alles hergerichtet hast, gehen wir weiter zu Phase 2. Zusammenwerkeln. Das Wichtigste ist, dass wir unser Fleisch schön sauber mit dem Magic Dust vermischen. Eine Schüssel damit, drei, vier Esslöffel Magic Dust drüber und dann knautschen, was du stark bist. Wenn's das hast, kreist du halber die Händ voll außer. Außer du hast Bratzen beieinander wie der Hagrid, dann nimmst bittschön bloß a Viertel die Händ voll und formst draus an 100 Gramm Knädel. Eine mit dem Kas, dein Cheddar-Brocken schneidst in Würfel, druckst a Stickel davon in dein Fleischknädel ei, formst das Kugel wieder sauber rund. Nice. Bacon Time. Für ein Moink Boinkerl richtst du zwei, drei Streifen Bacon her und wickelst das über Kreuz über dein Fleischknädel. Einmal so rum, so und so rum, rundum und um. Damit es besser halt und damit du es später schöner vom Grill runternehmen kannst, steckt man noch einen Zahnstocher oben ei. Tada! And this, Freunde des Fleischerkosts, is a Moink Ball. Simple as f, aber deswegen aa net weniger geil. Die Gaudi machst jetzt so lang, bis deine auserlesenen Zutaten aufbraucht sind und mir tun mer weiter in Phase 3. Grillen, räuchern, gleißen. Was jetzt kommt, haben wir im Advanced-Video schon gelernt. Mir grillen mer indirekt und brauchen mer a Temperatur im Grill von 180 Grad. Fleischknädel auf auf den Rost. Aufpassen, dass unser Kohl nicht direkt drunter ist. Chunks auf die Kohl zum Reigehen. Achtung, Pro-Tipp: Leg da a Aluschüssel unter dein Fleischspatzen, dann musst später weniger Letten aus dem Grill kreien. Dankeschön. Und dann warten wir a halbe Stund. Pro-Gamer schauen natürlich auf Kerntemperatur. Bei 75 Grad sind sie fürs Erste fertig. Aber selbst wenn du das nicht messen kannst, in der Regel bist mit einer halben Stund auf der sichern Seite. Außer du formst mit deine Hagrid-Bratzen an 700 Gramm Fußball-Moink-Ball so groß wie dein Schädel, dann dauert's unter Umständen ein bissel länger. Ab zur nächsten Pro-Gamer-Grilltaktik. Gleißen. Gleißen is geiler Scheiß. Ziehst dein Bemsel vierer samt deiner Barbecue-Sauce und dann streichen wir mit dem Maximum an Liebe, die wir aufbringen können, unsere Fleischknädel ei. Schön rundrum. Und langsam soll auch der Letzte gespannen, wo das hinführt. Hast alle Moink Boinkerl eigestrichen, halten wir unsere Temperatur im Grill weiter auf 180 Grad und lassen wir's nochmal für 20 Minuten drin. Ich wiederhole, Gleißen ist gleich geiler Scheiß. Nach den 20 Minuten machst dann dein Grill auf und dann is wieder mal Zelt in der Hose Zeit. Spätestens, wenn's das nach den 50 Minuten aufschneidst, saftig, würzig, Kas lauft außer und die Krönung is unser Rauchring. So, und jetzt wünsch ich euch einen guten, ich hoff, dass der Zuschauen der Fotzen zusammenbrennt. Ich sag wieder merci fürs Zuschauen und hoff, der eine oder andere hat schon ein wenig aufs Display gesäufert. Wenn's dir gefallen hat, Abo dalassen, Glocken aktivieren und dem Like-Button sauber knockert nachschauen. Merci, lasst es euch schmecken und ich schleich mich jetzt und rotz mir ein wenig Magic Dust in die Fotzen. Haut euch eine. Bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre. Seid gegrüßt, Freunde. Hunde beeindrucken Menschen mit ihrer bedingungslosen Liebe, Hilfsbereitschaft und Selbstlosigkeit schon immer. Wir sind ihnen dafür. Des Video kimmt dann noch. Es kimmt dann noch. Des. Cuteness Overload, Bitch. Des kimmt noch im Grillvideo. Seid ihr nicht ganz sauber, YouTube? Was? What? Was? Weiß ich net. Ich glaab, hat der Herr YouTube-Sepp aa zwei Löffel in sei Magic Dust gerotzt, wenn du mich fragst. So, gut! Herr Seiching, jetzt weiß ich, was die Masen mit dem Namen sagen. Ja. Klein, aber fein. In meinen Augen immer noch so ein bissel ein Geheimtipp. Moink Balls. Simpel, wie ich sag's eh im Video. Simple as fuck. Aber wenn ich grad zu faul bin, dass ich mir irgendwas Aufwendigeres mach, wie zum Beispiel die Ripperl und so weiter, die am Tag vorher schon hergerichtet werden müssen und, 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 dann ist Moink Balls super easy, super schnell gemacht und also ich denke, dass es sauber zu wenig Leit kennen. Und ich erwarte, so wie's die Leit, ihr, das nach jedem so einem Video machen, vor allem mit die Burger, mir zuschicken, wie eiere Burger ausschauen und was weiß ich. Ich erwarte am Tag 10 Nachrichten mit selber gemachte Moink Balls. Weil's der geilste Scheiß ist, den's gibt. Super einfach zu machen, easy peasy zu machen und ja, sie schmecken genau so, wie sie auf dem letzten Bildl ausschauen, wo der Kas außerrinnt und. Herr Geht ja die nix so schreibt, kennst du Bacon Bomb? Das ist die Hagrid-Version. Ja, ich weiß. Ich weiß. Brauchen wir nicht extra. Das, was auf alle Fälle für unsere Grillstaffel noch abgeht, ist ein Pulled Pork und vielleicht noch ein Brisket. Wobei Brisket ist schon die Königsklasse des Daseins. Das Erdnussbrot schreibt: Komm, wir schreddern das Viech einfach und pressen es mit Gewalt in seinen eigenen Darm. Der Erfinder der Wurst. Genie und Wahnsinniger. Komm, wir schreddern das Vieh einfach und pressen es mit Gewalt in seinen eigenen Darm. Genie und Wahnsinn liegen immer sehr, weiß ich. Der Bierdosenkickerl steht tatsächlich auch noch auf meiner Liste. Den mach ich aber selber so extrem selten, dass ich da vielleicht noch ein, zwei, drei Tries brauch, bis ich da davon erzählen kann, ja. So, Feuerwehr, Feuer, Feuer, jetzt hab ich Hunger. Das ist der Hauptgedanke dahinter. Moink Balls kannst du übrigens auch machen, wenn's net reiheizt. Ja, du kannst die ja so auf den Grill auf, aber dann ist halt schwieriger, weil du die die ganze Zeit drehen musst und das hab ich so ehrlich gesagt auch noch nie gemacht. Ich mach die entweder im Kugelgrill oder halt in neun von 10 Fällen bei mir in meinem Smoker. Was man auf die Fotos und im Video auch gesehen hat. Feuer, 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 vergelt's Gott für deinen Drilling, Alter. So. Der Mozart schreibt, das ist doch geklaut. Was geklaut? Moink Balls hab net ich erfunden. Ich hab auch einen Burger net erfunden. Falls jetzt das da die Anspielung drauf ist, dass Moink Balls geklaut sind. Natürlich haben die geklaut. Also geklaut. Ich bin bloß da, damit ich's euch zeig. Ja, mit so viel Weißwürscht hab auch net ich erfunden. Und wie man's isst, hab auch net ich erfunden. Und Leberkäs Semmel auch net. Und doch, die Saufmaschine schon. Zumindest zum Teil. Ja, weißt du eh. So, Freunde der Sonne. Jetzt ist Viertel nach 10. Bitte schlag mich net, aber haut das im Gasgrill auch ab? Niemand braucht sich rechtfertigen wegen am Gasgrill. Ja, du kannst sogar räuchern im Gasgrill. Da gibt's so Metallboxen. Bitte kauft euch die No-Name und nicht von Weber oder so ein Scheiß, weil da kostet eine geschissene Edelstahl-Blechbox, die so groß ist, kostet 25 Euro. Die kannst du sogar im Gasgrill hernehmen. Du hast deine Räucherspeine, stellst es in den Gasgrill unter Flamm, dann kannst du da drin sogar räuchern, wenn du das willst. Und theoretisch kannst du in jedem Grill machen, wo du zumachen kannst. Kugelgrill, Smoker, Gasgrill, in jedem Gasgrill kann man zumachen, nehme ich an. Ich weiß nicht. Jede Randgruppe ist willkommen, wie die Just Play schreibt. Ich mach mich doch bloß so, wie soll ich denn sagen, so ein bissel, weißt, ein bissel Salz in die Wunde streuen, so. Beim Grillen ist doch der Weg das Ziel. Ja? Beim Grillen ist doch der Weg das Ziel. Das muss reigehen und das Feuer machen und Ding. Weißt, wenn ich am Gasgrill, da drück ich einen Knopf, dann ist heiß. Keine Ahnung, kann ich in die Küche auch gehen. Keine Ahnung, weiß jetzt auch nicht. Ja, ja, so. Freunde der Sonne, vielen, vielen, vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Ich hoff, das Video taugt euch. Ich hoff, ich bring den einen oder anderen dazu, dass er fucking Moink Balls macht. Und wie ihr schon gesagt habt, am Sonntag schaut ihr euch das Video nochmal an, lasst ein Like da und einen Kommentar da und auch in diesem Stream herzlichen Dank. Herr Raiden, hau mir einen Hirschen auf den Grill, da haut's da ein Zelt aus der Hose. Wild hab ich noch nie so wirklich gegrillt, muss ich ganz ehrlich sagen. Also zumindest nicht im Smoker oder was Ernsthaftes draus gemacht. Sollt ich mich vielleicht einmal damit befassen. Schauen wir mal. So, jetzt is a Ruh. Vielen herzlichen Dank. Net zu viel Magic Dust rotzen. Sonntag kommt das Video. Habts euch halt selber a bissel gespoilert, wenn ihr euch das jetzt angeschaut habt, dann hilft's aber auch net. Ich hoff, es taugt. Ich hoff, euch hat's heit taugt. Ich hatte Spaß mit Monkey Island. Monkey Island ist ein wunderschönes Spiel, ein wunderschöner Kindheitsflashback. Und jetzt zum Schluss auch herzlichen Dank an die ganzen neuen Mitglieder, da waren heit echt einige dabei. Und vielen lieben Dank für die ganzen Donations auch wieder, da war heit auch wieder einiges dabei, wie jedes Mal, ich weiß schon gar nicht mehr, wie ich Dankeschön sagen soll. Wir haben noch grob 4 Wochen vor uns, dann ist Sommerpause, dann werde ich mich mal für gepflegte 4 Wochen verabschieden. Da wird's nix geben. Kleiner Spoiler gibt's noch hinten noch. Ein neues Lied ist auch fertig, seit heute. Zumindest so seit so zu 98 %, sag ich mal. Kommt wahrscheinlich am Sonntag in einer Woche oder in zwei, irgendwann Mitte Juli. Passend zum Wetter. Spoilergefahr! Dann sehen wir's schon. Und jetzt halt lasst ein Like da, lasst ein Abo da, aktiviert Glocken, lasst ein Follow da. Jetzt halt den ganzen üblichen Scheiß, der wollt, weiß das eh, was ist. Und jetzt schleicht euch ins Bett. Wir sehen uns am Sonntag im Video und spätestens nächsten Montag mit Hellblade Teil 2. Und press F for the moderators. Und jetzt schleicht euch ins Bett. Ich geh jetzt noch a Runden Valorant spielen oder zwei. Schauen wir mal. Bussi aufs Nussi. Bis zum nächsten Mal. Habe! Habe!